Amanginang alana mangarade dope amang Pangulani Huriata, amang preses pendeta resort, inang bibel, panitia dan parhalado. Jadi mangido mahami tu amang inang na adong dope di luar, asa masuk tu bagas ala ibadah minggu pesta Gotilon Sadarion akan kita mulai. Amang inang boy mata jaha taparate honjo boy mata buka Wartata Sadarion di nomor 10 pitu pasahaton pelean pesta Gotilon. Jadi inang selama ini sudah ada celengan daripada setiap keluarga yang dibagikan oleh panitia yang diumumkan pada minggu lalu yang kita bawa pada hari ini. Jadi nanti itu akan kita serahkan, akan kita persembahkan pada acara nomor 17. Pada acara nomor 17, celengan yang sudah kita buka di rumah kita itu akan kita berikan dan kita serahkan nanti yang akan menerima amang preses di acara nomor 17. Namun sebelum itu, sebelum ruas kami minta untuk menyampaikan hasil kumpulan celengan itu, bahwa panitia akan menyerahkan dulu nanti kepada amang preses, yaitu hasil pesta bajar, hasil amplop, hasil daripada proposal, dan juga hasil dari mandurung nanti kolekte yang setiap bulan. Itu nanti akan disampaikan. Setelah itu disampaikan, barulah kita mengantarkan persembahan melalui celengan yang kita kumpul. Demikian di acara nomor 17. Ingatkan, prosesi sudah berjalan, kayaknya sibuan moras dihitung mbak, kan gitu, siap-siap mereka nanti mungkin proses dari luar, arana Udah bisa lah keluar sekarang. mengarade mak. Jadi alana prosesi rombongan pendeta preses yang nama nguluhan acara pesta Gotilon Sadarion lau memulai prosesi dari konsistori. Jadi aka amang inang namamboan silua melalui boras nadi tandok
boy mamangarade di luar nanti mangihutma sian rombongan, mangihutma anon sian rombongan di belakang parhalado, setelah parhalado. Tapaite di halaman inang. Amplop na ta diserahkan anon di acara nomor 17 na di Wartatai, di acara ibadah, di acara nomor 47. Holan silua boras do inang, holan silua boras lo na dilehon di awal. Amplop manang celengan anon di acara pasal 47 kita serahkan.
hon, amen, halleluja. Ende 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 hon, amen, halleluja. Kami undang seluruh jemaat untuk berdiri untuk menyambut prosesi yang dipimpin oleh Preses.
te amang inang, untuk silua yang sudah dipersembahkan ke rumah Tuhan, kiranya menjadi berkat bagi semua keluarga yang memberikan bagian dari anugerah Tuhan. Amang sintuan nami, parhalado nami, nungaboi mengambil tempat di tempatnya, dan acara ibadah akan kita mulai. Kami persilahkan duduk kembali. Horas madita saluna. Hurian itu hata, madok moliate duhita di bagasan sadarion tuadopan ni Jehovah, ala saluhut asidoh dengan basana na mga ramuti huriana, mardalan dengan kegiatan tahun kesehatian, jalabui hita na sa hurion, manggotil sian akka parbueni na taula. Hamua manginang remaja na poso dohot sekolah minggu, meragam akan masa naung tabulus sian bona ni tahun 2022 saha tu bulan Oktoberon. Di loas debata masa las niroha arsakpe, alaitung soheadi tadi konibana hita di sude pardalanatai. Didongani jala takas do ibana mangurupi hita. Tapuji matuata sian sandok rohata, dibae dengan basana di hita huriana. Dilehodo di ganup hita udan dohot lasniari, dohot hagabeon ni akan nataula. Diramoti do hita mangula ulauta jala di pasu-pasu do sude akan nataula di bagasan sataonon. Naing mahati dakonota sadarion, Jahoba do mual ni nasanadinggan dohot mual ni pasu-pasu. Tarlumobi alanunga ditobus hita sian hamatean, gabe taruli hita di pasu-pasu di ngolu portipion nang pasu-pasu di hanguluan sugut. Di luas debatado nang huriata parsidoho patuluson tahun kesehatian tahun 2022, itap ni natolap gogota. Tapuji matuata sian sandok rohata, dibae dengan basana di hita huriana. Mangulu mahita di bagasan haporseaon na paluahon, dohot hasadaon ni roha, patuluson lomo ni roha ni debata, dohot panadayon di pasu-pasu ni debata, mared de mahita. Ibadah Tuhan
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran dohot habadiaun, dohot haluaun. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, jala pardenggan basa, rodi saliling nililing na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramot hiho hami sian na sailaon sahak rodi sadarion, hupuji hami maho, ala naung sahak tuhami barita nauli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho, ala dibagasad dame dohot hasonangan dilehoko hatam na badiai. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami, jala terparangi hok kami parangi na badia. Saya jari jala pai baru marohanami, asalam ias hami rodi hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Patik ni debata di hita di minggutta sadarion, imana tersurat di Filipi bidu 2 ayat 2, songonon madidok disi. Gohi hamuma halalas ni rohakon, sadama parrohau kamu, sadama haholongamuna, saroha sapikiran mahamu. Ido sahatna, atong rak mangidugugu mahita tuadu pani debata, laho mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari de mahita.
didok akana tua-tua, rupa dodang boy muba, alai pangalaho boy do tarpauba. Habang bicak-bicak si ruba-ruba dohot abbaruba, sayunang jolohita hona icak asa pinauba roha. Rikot situtudo na manadda diri, huhil-hil napurakku, hututu tibahokku, hutilik do rupakku, huboto pangalahokku. Alani di bagasan uduk dohok serep ni rohatta, martangi yang mahita di bagasan rohatta, manadda dosat tabi. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hujau jala husobahami maho, hodo debata silehon ruhut nadinggan, debata silehon uhum. Di bagasan dosa dohami tubuh jala magodak kami di bagasan hasalaan, jok-jok do hututuk kami lomo ni rohanami, gabe balik tu paduduan jala tarbuan lakka tu parpiluan, jok-jok dohami marpangalahon na gurgur sian solup, nalopo sian hatian, jok-jok suhar songon lapaun ihan, jala husor songon lapaun manuk. Targoar hami Kristen, alai hutodok kami do dalan hamagoan. Luhut do hami marroha hinamago. Nebata nami, asima roham, sesama dosa nami, asa ia sebelum nami songon itak, jala betar songon hapas, asa sopo was nami sian aik hanguluan, na pinaraden tuhami, marhite-hite sapuran ni holongmu, asa denggan jala uling walu nami. Hujau jala husobahami maho ali Tuhan debata nami, tatap mahami, sesama dosa nami, asa salpu sudi hasalan nami i, songon parsalpuni na holom dinabicar mataniari, say paubun marimasmu, songon panorop ni obun dibuha-buha ijuk, asa tung labok huhilalahami. Ale Tuhan debata nami, asi maroham, sesama dosa nami, asa ia sebelum nami songon itak, jala botar songon hapas, asa denggan jala uling mulu nami, asa tu sombo was nami sian aik hanguluan, na pinaradem tuhami, marhite-hite sapurani holongmu, ima Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hariara madungdung tu pilo-pilo na maragar, tading matutu nalungun Roma na jagar, taor pangabang, taor pangubungan, si paula gogo tu pamatang, si paula rata naung matutung. Di sesa do dosata, hamatiatta pe di robo, jala di padau do nasa ribo, asa disima hina jogina, jala disima hina gokna. Ai songonod do hata baga-baga ni debata taringot tu hasasaan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka panglausim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak mahotuau, ayau do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita.
Epistel dihita di Parminggota Sadarion, imana tersurat di 2 Raja-Raja Biddu 5, mamukasian ayat sada tolhasto ayat 14, tajahama marsika pasorin. Ia sina aman, partogi di parangan ni Raja Sian Ram, jol mana sangap do ibana diadopan ni tuanna, jala marmulia situtup. Ai marhiti sian ibana ditupakon Jahoba hamonangan tu halak Ram, jala ulu balang na tarbarita do ibana, alai puruon. Dungi borhat sahalan nasida mayasian nano Israel sada boru-boru na medmet. Dibahen mai gabe si suruon ni jolma ni senamaan. Dungi Roma hatana tu soranganna, out ni diadopan ni panurirang na di Samaria tuaki, saina paluaun na do ibana sian purunay. Roma sinamaan Paut botonon haritani tutuana, ni nama, songonon hatani buru-buru
Israel. Jadi ninda raja sian ramma atong borhat maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhat maibana dibuan huhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pakaian na marhadohoan. Dungi di pasahatna surati tu raja sian Israel, songonon dohatana. Mulu saha suratan tuho, idama, nang susuru do manapot ho naposoku sinamaan. Asa paluamu ibana sian purunang. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati diribahi ma pakaianna huhut didok tung debata maau terbahenau mabunuh dohot panguluhon jolma ubahen mersuru raja itu au paluahon bawai sian puruna dibaheni uatadda jala ida hamuma na marsisidir do ibana tuau alai dung dibege si Elisa halak ni debata naung diribahi raja sian Israel pakaianna disuruh masuruanna tu rajai madok tu ibana buasa tung pola ribahanmu pakaianmu uaronian ibana tuau asa tung diboto na adong dosa da panurirang di Israel. Maan mardongan hodana dohot uretana. Laos mangulon dijolo pituni jabu ni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa masuruan nama doktu ibana laho moho maridi pitu hali di bagasan Jordan gabe sumuang masibuk muhian tuho jala ias. Jadi tarima situtu masih namaan mangerutus mardalan huhut didok. Idama nahuripu doruar ibana mendopoton au jala cuncung huhut menjojo guarni Jehoba di batana huhut jamahonna tanganna tu sahiti lau paluawan au siang purui. Daduming gado sungai abana dohot parpar akana di Damaskus sian saluhut aik di Israel dang terbahena hurua maridi di sia samalum hilalauku jadi marsiulak maibana mangarutus mardalan piri-pirion situtu. Dungi Roma jumono akka naposona didok ma mandok ibana ale ama tung surah hatana dok-dok didokon panini patu paunmu dang patu paun lui lam nuai madung didok tuho mari dimaho asayas. Jadi tuat maibana jala mengukur di bagasan Jordan pitu hali hobar tu hatani halak ni debata jadi sumuang masibukna songon sibuk ni sadadak danak gabe iasma ido sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsah. Amin. Mari demahita. Tahatidakom maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok.
Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na sohatu dusan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya todi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun debata Jahuba, amanai pargogo na sohatu dusani, di sima ibana pemamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tot di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho di hasesaan ni dosa, doho di hatai na mandok, mula mangulu dosogo daging ni halak nang mate, doho di hangaluan na sorasuda. Amin. Tikting di minggu Saplono Mendung Trinitatis tanggal 2 Oktober 2022. Na parjolo tikting na maragam. Na parjolo goar ni parmingguan. Goar ni minggutta sadarion minggu pasapuluh putuhon dung Trinitatis. Topik ni minggutta sadarion ima haporseon mido paluahon ho. Iman yang menyelamatkan. Na paduahon boima tajahabe. Na patoluhon parjamita. Na marjamita manang makobasi para minggota sadarion ima amang padita Pendeta Henry Napitupulu MTH, Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Na paupaton boima tajahabe. Na palimahon papungu pelean. Na parjolo di paramingguota sadarion Minggu sia Oktober 2022. Papungu pelean tujolo dohita 2A, 2B, bahen tupakta, laho mangrupi korban gempa bumi taput, dohot tu pusat HKBP, lasma rohata manupahi ulaoni. Na paduahon, tu para mingguota minggu tanggal 10 Oktober 2022 nanaing roh. Papungu pelean tujolo dohita 2A dohot 2B bahen tupakta tu haporluan Natal ni huriata dohot tu pusat HKBP lasma rohata manupahi ulaoni. Na paunopon boi tajahabe. Na papituhon pengumpulan celengan huria tabah pembangunan. Sadarion Minggu tanggal sia Oktober 2022 di pesta puncak tahun kesehatian pengumpulan celengan huria dohot pembangunan. Tapai hutihut mah hobaratu acara tai laho pasahaton celengatai. Na pawaluhon tahun kesehatian Distrik 10 Medan Aceh manang godang Naposo. Di patupa panitia tahun kesehatian Naposo Distrik 10 Medan Aceh do godang Naposo maringanan di aula UHN Medan di hari Sabtu tanggal 8 Oktober 2022
masuk pukul 10 WIB sahat tu nasidung. Masing-masing peserta 15 halak per resort. Alani pinangidoma tu seksi naposobulung asa parsidohot di ulaon godang naposoi. Na pasiahon ruas nataba. Gabe ruas ni huriatama keluarga amang Wahyu Alfred Silalahi, Inang Kristina Banjaria Sariana Boru Panjaitan, Naro Sian HKBP Tanjung Balai Karimun, Resort Tanjung Balai Karimun, Maringanan di Jalan Seibelutu nomor 21 Medan, WEK 6. Na pasapuluhon ruas na pidda na parjolo nunga pidda huria ima keluarga amang Chandra Firman Martogi Sianipar, Inang Desi Tridayanti Boru Nadadap, Dohosa Dadak Danak Borua Grisel Predela Boru Sianipar, ruas WEK Opat A tu HKBP Letari Resort Palangkaraya. Na paduahon nunga piddahuria ima keluarga amang partahian si matupang almarhum Inang Delisma Julida Boru Simbolon, dohot sadadak danak bawa Indra Simatupang, ruas WEK 1B tu HKBP Delitua Resort Delitua. Na pas 10 sadahon paria tahun kesehatian tahun 2022. Na parjolo pesta puncak sadarion Minggu sia Oktober 2022 di Patupa Huriatado pesta puncak tahun kesehatian laos di pesta puncaki ta Patupado ulaon papunguhon hasil nigotilon lelang dohot tortor. Na pasapuluduahon Dewan Koinonia na parjolo boima tajahabi. Na paduahon ibadah dan pembekalan parupuan HKBP Distrik 10 Medan Aceh di Patupa hari Rabu 12 Oktober 2022 masuk pukul 14 WIB. Maringanan di HKBP Sudirman Borhaddo Toluhalak parupuan Huriata Madohoti Ulauni. Na pasapulu toluhon Dewan Marturia boima tajahabe. Na pasapulopaton Dewan Diakonia boima tajahabe. Na pasapulilimahon na majabui di Partangyangan WEK dohot jadwal boima tajahabe. Na pasaplonopon malam dana revitalisasi kantor HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Di Patupa Huriata Distrik 10 Medan Aceh do malam dana revitalisasi kantor HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Hari Jumat 14 Oktober 2022. Maringanan di Aula Universitas HKBP Nomensen Medan. Memuka pukul 10 WIB sahat tu nasidung. Niuluhon ni opui eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Sahat do udangan turuas ni huriata. Naung otikna 10 halak laho madohoti ulaoni. Na pasapulu pituhon jadwal rutinitas pelayanan kegiatan di gereja
nomor 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 Oktober 2022 boima tajahabe. Na pasapulualuhon parhobas di pertanyaan Rabu tanggal 12 Oktober 22 boima tajahabe. Na pasapulusiahon parhobas di parmingguan Minggu tanggal 16 Oktober 2022 boima tajahabe. Na pa 20-hon na markoro tu Minggu tanggal 16 Oktober 2022 masoho ma parkor boima tajahabe. Pa 20 sadahon ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKBP Immanuel. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 10 Oktober 2022 sampai dengan 16 Oktober 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun. Hatani debata tu nama ulang tahun. Pengkhotbah 11 ayat 8. Oleh sebab itu, jikalau orang panjang umurnya, biarlah ia bersuka cita di dalamnya. Tetapi hendaklah ia ingat akan hari-hari yang gelap, karena banyak jumlahnya. Segala sesuatu yang datang adalah kesia-siaan. Di bahasa Batak Perjamita 10 sada ayat 8. Tungsura liput di tahun jolmai mangolu denggando marlas niroha ibana di saluhut naik alai marningot ibana huhut diaka ari haholomon aitung toropdo akai luhutna masa sugut laho salpu doi. Pa 22 hon Sekretariat Statistik Jemaat HKBP Immanuel Resort Immanuel boima tajahabe. Pa 23 hon naing mamake gedung sekolah minggu dohot gereja jemaat atau jemaat luar boima tajahabe. Pa 24 ton ruas Namar Sahid dirawat di rumah sakit atau pemulihan di Tonga Bagas. Na parjolo amang situa doktorandus B Marpaung Wek Sadace dirawat di rumah sakit Adventist Penang. Na paduahon amang sintua J Hutajulo Wek 2 pemulihan. Na patuluhon Rizky Manulang Wek Onom Rumah Sakit Royal Prima. Na paupaton HE Boru Pardede Wek 2 pemulihan. Na pa 25 hon aka laporan penerimaan dana tuhaporluan pesta tahun kesehatan Huriata tahun 2022 boima tajahabe. Na pa 20 nopon tikting parhepengon huria pembangunan dohot pusat distrik boima tajahabe. Ima sahat ni tiktikta di bagasan mingguta sadarion sai di pasu-pasu tuhatama saluhut hita huriana martangiang ma hita. Debata para siroha pardenggan basa namar mudu jalan apa tuguhon jalan apa pergugui hami dina mangula nasa ulaon nami dina sagulmi ningolu nami
mangatusi jala manguduti ngolu nani lehomi. Pungu hami di pesta nami sadarion beribadah madok mauliate sian nasaroha dohot pikiran nami sian nasagugo dohot saluhut ngolu nami. Rohami tujolomi mamuji marsoba Tuho Tuhan. Pasahaton ngolu nami hibul Tuho Tuhan. Jakom mahami di hagaleon di hahurangan nami pargugui hami ro tuado pami. Jakon mahami Tuhan majalo ngolu nani lehomi pasu-pasum marhite minggu nami sadarion dohok marhite ngolu nami siganupari udutu imai mardongan homa hami laho mangatusi jala manguduti ngolu nani lehomi. Alani sai ramoti hami padau hami sian farmaran padau hami sian parukilon ni roha padau hami sian haporsuhon padau hami sian ganggu ni roha patok tong madi roha nami jonok Tuho Tuhan marhapor siaun natugu mangatusi dalammu jala marhauduhon Tuho ale debata parasi roha aihodo debata na bangulu debata situtu doho debata haporusan pangusadian nami jala hanguluan nami. Alani saluhut ngolu nami nasana masa dilasni roha dohot di pargumulan nami. Mapakorohon jala mangai tunadinggam mai hami laho marsihohot di bagasan ho Tuhan. Gabi parjabar hami di ngolu nani lehomi. Tongon sadarion gomos hupangido hami tuado pami di pesta ni huriam HKBP Immanuel tahun kesehatian di HKBP asa marhite tahun kesehatiani nirahu ni hasadaun nirahu ni holong nirahu ni hasadaun ni haperseaun hami Tuho Tuhan di parsauran nadinggan di tongani ruasmi di parsauran nadinggan di pakubasion nami rap dohot parhaladuni huriam rap dohot akana posom asa takasami marparbue di huriami parbue ni hatamna hujalohami parbue ni parsobaun nami lam takas di ngolu nami siganu pari terlumubi di hasadaun nami di huriam HKBP lambelga maho Tuhan jalalam sarbari tanauli jalalam torop na porsea jala panogu-nogu hami tuaka na soporsea diho asa sude akan natinopami marhanguluan majalo ngolu na sasitongna na abadi na saliling ni liling na Tuhan tatap mahuriam lehot dihami rohana siako rohana bulus, rohana dame, rohana denggan, rohana pauliulihon, jala na membangun, sadahami Tuhan, asa patar hami pataridahon, songon huria na mangolu, di tonga ni portibion, di nahumalia kami, di parkarejuan nami, di pasu-pasum, nahu jalo hami, pasu-pasu mahuriam, dohot di pesta gotilon, di pesta nami sadarion sikok mahami bain ganuk marsada-sada marolopolo marlasni roha alamanggotil hami siandani ula nami akka huriam di perkantoran di partiga-tigaan di usaha dohot di akka bagas nasida dohot di akka ragam ni rencana nasida naing marhite pesta gotilon takas hutadahami pasu-pasum jalanengah hudai hami dengan nibasam namarmudu jalan napasikopon ngulunami sahatu tikion alani naik takasami marolo polop disude pasu-pasum nahu jalohami tatap mahami ali dewata tung sosikop do pestanamion molosoho nama dongani hami sian nama muka sahatu na paujukon ramoti na posom pareses nami pendeta ha na 70
laho manguluhon pesta nami sadarion tahun kesehatian dohot pesta gotilon. Ramoti nang naposom amanami pendeta a simajuntak dohot naposomon biwel pro te boru tambunan rap parhalado dohot ruas ni huriam. Asa tung ni rahutan ni roha nasiakoi hami patupahon marulupulup marlas ni roha di pesta nami sadarion. Romaho Tuhan menggonggom hami marsada-sada sai tanggali ma sian hami roha nagale nang parukilon nang akaholso ala ningulu molotung jupang di tongani ruasmi ekonomi lemah roha tung namarukil pikiran dohot nguluon sai ubal gama lasni roha nami ay marhapatean sude ngulu nami laho mamuji marsobah jala maka persiai debatado na mangalehon ngulu di hami. Tuhan alani saya si maroham godang aga pangalusion na humurang dohami di jolomi alani pasiko mahami jalase sadosa nami ias buri hami diado pami asatung di bagasan hibul hami mamelehon ngulu nami di ulaon nami sadarion tuho ale dewata nang di pesta nami nang di pamelehonon nami di ngulu nami jalo jakon mahami patau mahami marhanguluad diado pami upasahat kami daging todinami asiroham tangami nama masu-masu hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita laus tapasaha amma peliata sada a doho sadabi. Nanai kaku konua
Damini debatana sumuruk sesaluhu naroha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhuna. Uriani Tuhatana marlas niroha di Minggutta sadarion. Minggu pa 10 pitu hodung Trinitatis. Marlas niroha huriat tahakabibe Immanuel. Resort Immanuelon di pesta puncak tahun kesehatian. Laos makalas dengan bahasa ni debata marhite pesta gotilon. Alani jumulo mahita marsipangano syakata ni debata. Marsaur dohot tata ni debata. Huhut makangulu hokata ni debata. Nagabe jamita barita nauli sian Evangelium Lukas biddu 10 pitu ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia. Usaha madihita songonom ma didok barita nauli di Minggutta sadarion. 10 halak nahuliton. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem. Di bolus ma siat tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Lau bongot tu sada hutang. Pajupang ma ibana dohot 10 halak nahuliton. Najongjong madau-dau. Di pagogo nasida maswara nasida akaninda ma. Yesus guru asima roham dihami. Jadi ninna ibana ma marnidasa. Lau mahamu patuduho dirimu natuaka malim. Jala dinalawi nasida. Gabe yasma nasida. Alai mula dosa halak sian nasida dung di ida naung gabe malum ibana. Di pagogo ma soarana memuji dewata. Di patukap do dirina tujulu ni Yesus madok mau liate.
jala halak Samaria doi. Alaini na Jesus mah mangalusi. Da 10 nasida naung gabias. Di dia do nasianari. Dang adong jupak kape naulu mulak pasangapod de batang dukon ni halak dagangon. Laos nin nama madoki bana. Hehe maho. Lao ma. Hapor siau mido paluahoko. Ido sahatna. Dang adong naboy mangotapi hitang. Gabe dang dapotak kaluang. Molutik kinang di pasahat Tuhani haluang. Naksya parukilon. Naksya parsahiton. Nang sian dok ni sitaonon. Dang adong naboy mangotapi hitang. Makalasod do majakoni. Ala ditopas haporsial do nasador pi parholangan nama baik kita marbulat binaen niaka pangotapi molohulok dangarong nabui nakpe galih hita nakpe pugos sita nakpe marsitaono kita dang bui mangotapi haluaon na pinasahat ni debatang rencana rancangan ni dia batang nanaing patupaon na di bagasan ngulu ni akan aporsia. Dangarong naboy mangotapi las ni rohani HKBP Immanuel, resort Immanuel. Bila mana Tuhan telah merancang dan merencanakan itu. Nakpe tahilala saihirana so margugu bihita. Nakpe tahilala sahirana suarong gelokta nak petahilala mengadupi aka panguaso nak petahilala mengadupi aka na bonggal rupani. Ketika Allah berencana, ketika Allah merancang di dalam kehidupan orang percaya, semuanya itu akan terjadi seturut dengan kehendaknya. Inanami dohot amanami ruas ni huriat tadison. Molo didok topik ni minggutta sadarion hapor siamido na paluahon. Jala di pahobbar nakitu sakap. Na pinatupan ni debata di ngulu ni akan aporsea. Bagas nangi daot tasyat turpuk tahun marsiajar hitang. Taringot tu pardalan ni ngulu ni na 10 halak na hulitong. Adardo diturpukon, dipatuduhon takas, uju ditongani pardalanan ni pangulaon, pakobasion ni Yesus. Mardalan ibana sian huta tu hutang, mardalan ibana sian sosor tu sosor. Yang molo nibadikon ulaw ni Jesus tu ulaw tak kaparhalado dangaw na ta ulaw namang do tamuinang dangaw kaya Jesus markareta itu kan mardalad do ibana di do dina makobasi ibana tongon ibana mamulus 2 huta guarna huta Samaria do huta Galilea jala di nama molusi adong di pinggol ni hutai manang didok di inganan na pulik inganan na suding inganan na husus tuak kana huliton manang molo di perjanjian lama di epistel tai didok halak na puru na hulitom mai penyakit kulit sai diingananido jala tuingananido
ditaruh keluarga molau keluargana nahuliton. Ala hobar tu hasomalan na sidang molaong di sada keluarga nahulito dang boyno ni di bayan di bagasna. Dang boyno ni dang adok di leo mangani. Ala dirajumi doi songon kutuk. Dirajumi doi songon hailaon ni keluarga. Jadi di bayan do itu inganan na soding nakin. Tongon adok 10 halak di si. Molo tarajumi no aing amang dohot tamu inang na 10 halaki. Aka hame padok na sida di si. Di dua raja-raja pitu maca takas di dok. Ay marhua mahita so pola pay mamate na mahita inna. Dangadong be molo tabayak ko namang dohot tamu inang dangadong harapan apapun. Di nganani na sida dangadong naboy mangaleo si panganot tu si moloang na mangaleo si panganot tu nganani hona dipapuli goy sian parsaoran ay dirajumi na mangaleo si panganonipe nunga hona merhiti na guarda tahe menular. Jadi dangadong naboy keluarga pedang diluas 10 halak na sida di sini. Andaikan au salah satu di si Ahmad honon, ayo ngatu magonar ramati au, emer hue bita hudul jongjong, hudul male, mudum dang boy alanina male, arian mohopan borngin ngalian ro lanok alani nakin hulitoni, ro borngin nai rongit luar biasa, tidak ada harapan. Padoknya kena posong, hopeless, tanpa harapan. Dangadong bepak kiri mo kamatean nama. Hamatean dang binoto adi mate. Tongon di kondisi nasongoni, roh Yesus merdalan. Jupang dohot na 10 halahing. Jong-jong ninna molo diturpukot jong-jong guna sida dak kudul jong-jong madau-dau sumisi bohama hitan waing molok punguat dison aung na jong-jong pulik manang nadisan manang na dipituat jong-jong hira songoni mai bana dia tidak mau dangulu ibana diboto ibana dirina namar sahid ngatung takas huroha di begina sida berita taringot tu Yesus saling nengon namar jamita Yesus di sinagogi saya di begi bari nasida baritai alani i tarojar masian roha pikiran nang pakka porseon nasida hola mabegido berita taringot tu Yesus naung mangula ulaon laho patupa hama malum ni sahid didok nasida mang Joujuma nasidam, Joujuma nasidam, di pagogo soarana, on nama ni narohana, dangadong nasing be, pakirimon nasing alani di pagogo soarana di dok Yesus guru asi maroham dihami, sian ketidak ada harapan, sian kehidupan yang penuh dengan kesesakan di parukar nasida suara nama dok asi roham dihami ina nami doh tama nami atik tungarong dihitan waing namar sahin atik tungarong dihitan waing na manosak roha pikiran atik tungarong dihitan na bergumul bahkan muda-mudi anak-anak kami juga ada persoalan dalam hidupmu yang tidak terselesaikan menurut pikiranmu. Nats firman Tuhan pada saat ini menjawab dan memberikan arah kehidupan kepada kita. Tidak ada yang tidak memiliki jalan keluar ketika kita bersama dengan Tuhan. Semuanya Tuhan berikan jalan keluar ketika kita hidup dan bersama dengan Tuhan. Hidup banda di huriata dan
dia toi hama mate ni akan bunuh diri. Ala na pajulu gugu di bana siat Tuhani. Ahape nama sa di ngolumi Tuhan menjaga ho. Alani dak perlu pangasaho pikiran, pangasahon pernidaan, parbinotoan. Moluadok pe matsai dengkan pikiratai pistar hita matsai dengkan marbisu kita matsai dengkan alai dada disi unok nina ta pangasahon holat debatano. Pangasahon saluhu nanarong dihong tuadupan di debatang unak pangasaho pikiranmu alai pasahat dalam mutu jahubadinna di podang ni Raja Salomo. Taida mamang dohot taminak persitutuan nina 10 halaki nakin guru asiroham dihami. Taida mang namangihud muhado Yesus mangalusi nasidang. Somalna adong do mangido pangurupiot tu Yesus itor bibuat manang nagabbo, manang nadidok hehe maho, manang na didok ibana. Berbagai media dipakai ibana. Ala yang godison dangadong media dipakai di batang Yesus Kristus. Manang na adong di tongani perdalanan ini. Aha didok di bana laho maho. Ala memang hasomalan ikon sahado tumalim. Ay malim do manot Tuhon halak nahulito do manangdang. Ketika itu surat sudah dikeluarkan, ini menderita penyakit kusta, dia masuk ke tempat. Roma Yesus madok laho mahamut patuduhot dirimu na tumalim. Amang dohot tamuinang sebelum nama pasti nunga di patuduhon na sida tu malim dirina. Anggap utuh-utuh na di pangasahon, pikiran na di pangasahon, marhua dodohonom muhami tu malim Yesus, ainu nga siya ni hami. Mereka yang mencap kami menjadi penderita kusta. Alai ahado tindakan na sida, alani haporsiaona. Haporsiaona, lao do na sida. Nak penang diulahian. Lao na sida, jala dang sahat do penasida iban nadidok di ayat 18 lao mahamu patuduhot dirimu na tuak kamalim jala dinalawi nasida gabi yasma nasida. Ini sangat menarik amang daninang. Menariknya apa? Ketika mereka pergi belum sampai dak pacupang gopedoho malim nadidok nai ditongani dala do behalaki nunga yas nunga malum ahado nanaeng idaonna ahado nanaeng dohononna disi. Mereka mau menuruti apa perintah Tuhan. Mereka mau melaksanakan apa yang Tuhan perintahkan di dalam kehidupannya. Dak sahat nasida do petu malimi danganong didok dison. Didok dison dinalaeng lawi nasida. Berarti ditongan idala do nasida. Mereka sudah sembuh. Ada berbagai cara Tuhan menyembuhkan kita. Menyembuhkan penyakit kita, menyembuhkan pikiran kita, menyembuhkan persoalan kita, bahkan menyembuhkan pertikaian kita dengan diri kita, amang dan inang. Oleh karena itu di dalam Tuhan ada jalan keluar. Bersama Tuhan kita memiliki sukacita luar biasa. Pitorias nasidang ditongani dala dobeng. Jalana menarik na paduahon nuaeng tu hitang. Na naik sibuan notasian minggut ta sadarion. Daktar pangasaho kita HP saulat nari, daktar pangasaho kita HP pikiratang, pangatusiotang, parbinotoatang. Bahkan narong di hitang, mangatusi dalan ni debatang. Di dokter sahibmu kanker. Kanker rahang. Nga stadium 3, stadium 4. Anggo padok ni dokter. Atar 2 bulan nai nama. Alang mana tabu-tabui. Ngai ninna. Tetapi ketika Tuhan masih menginginkan kita untuk hidup 2 tahun lagi ke depan. Itu juga akan terjadi. Di dokter panahikmu.
Aidak terida. Tetapi ketika Tuhan mau bersama-sama dan kita mau dihantar Tuhan, kita mau hidup di dalam Tuhan, semuanya itu akan nampak. Alani soso-soso ni minggutta sadarion unang tukta pangasahon dirita. Unak tukta pangasahon na pinikirata. Alay taloas madebata jalatai hutumma ahana ni do ni debata. Tutongan ni perdalanan ni ngulutang. Imana paduahon. Napatuluhon ni daot tama siya turpuk tamang dohot tamu inang molo di dok hapor siya mido panguluhok ko. Songo dia ma perbuin ni nama jalong haluaon. Di patuluhon dong di turpuk taon. Songo dia dong pangalahon ni nama jalo haluaon ngulu nayas nakin. Adong dua di patuluhon di turpukon. Adong siya halak dang binoto manak tu dia. Holat di jalo ibana haluaoni, holat di jalo ibana hayasoni hamamalum ni sahiti dang binoto tu dia mana sida marikati. Au hurok tafsiraku mando aung kon narator marikati tu inatana. Isi do binoang inatakku narohana rupani. Akan masih hol tu keluarga maun kan. Aung na basya nalau tu makna. Ai dang adok sonai boto na sida barita taringot tuah na keluarga na. Arong don naitur marluzo ngira. Akan asomal minut tua itur lau tu kodi tua. Kan? Dari mereka ini ada dikatakan satu orang. Nah memang molo dihita tadok nasu halak karistem maun. Halak dagang guna sida. Hobartu pangatusion ni halak Jahudi dang naporsia nasida di Yesus. Alai sahalak justru na nakin nani dok nai nasoporsia tu Yesus. Ibana dong narong madapoton Yesus. Sia halak nakidang binoto manak tu dia. Sahalak narong madok moleate tu Yesus. Mereka timbar lojong ibana di pagogo suarana memuji debatam di patukap dirina. Marsoba ibana tu adopan di debatam. Di patukap dirina madok mulia te marihon ali Tuhan. Nakin Yesus guru asiroham dihami ketika di sini kesembuhan diberikan, di sini dia mengucapkan terima kasih. Asima roham dihaminin na dison maulia te mariho Yesus. Di boto ibana jala ditadda ibana dosia dia haroroni. Hahi pasoni. Halak dagang. Amang dohot tamu inang di dia hitang. Dinasia halahidon wae kita. Halak nama jalo pasu-pasu ni debatam. Dukta jalo pasu-pasui. Dak tapasahatu ibanang. Mar pesta gotilon waeng HKBP Immanuel. Pesta gotilon ima pesta makalason pasu-pasu ni debatam. Dakkolan nakin molo tadok simbol lain nakin adong di si eme, adong di si bawang, adong di si pote. Itu simbol saja. Alai pasu-pasu ni debatan nau balga tu hita jalan nau mangat ama ima hanguluan na pinasahat na dobetu kita. Saya selalu katakan apa rupanya kelebihan kita amang dan inang. Kenapa kita di COVID-19 kemarin, kenapa kita tidak ikut dihantar ke Malingkar? Harwa gugutang. Alana hipas kita, alana tugus kita, alana olahraga manang na alana teratur hita mangan belum tentu. Nang hita alana burju hita martangiang belum tentu. Dangung saya ang wawo patalyo martangiang isin na kan. Nuaing de ala gempanin na di tapan ulitara ibo tu hamudo. Mulai ate malay mulai ate dang denggan. Mulai manugo ina satu botari edde ijabu nuaing ngaholan edde huriang. Mulai sian hahasan nomor sada satu haluan nagok. Ngaholan na edde huriina. Bah, itu bagus. Ya mulai minggu na ngagok-gok gereja. Saliling odang enggak peduli. Selama ini enggak peduli lagi kalau sudah hari Minggu ini ama-ama lautusan gereja dang adong. Alai holan nengek doi hutur. Mulai hidup ini
adalah kesempatan ini ijabunian. Mulisan nanggu malu cangak ke laut ini ijabunian. Jangan holat congoniak kaiden wangi sih. Perubahan iman kita mang danina. Dan memang kehidupan kita juga begitu. Ketika memang savingnya, keamanannya sangat luar biasa, kita seakan-akan tidak mengenal bahwa itu datangnya dari mana. Nasi pata do igotil tangguruk tai songon nacit nagin jalun wain naningon do Tuhan asiroham anggo tugus-tugus duit detong dengkan-dengkan berdalan aha horoa ana wallang ko vitamin nasian Semarangi nah wallang ko vitamin nasian Singapuri ne bana wala saud iko digoin dagik tai mulai satabi sia simat jujung satu simat jujak holat saud ik pegoit gerek-gerek tai pegoit saud ik ibaen di si aha daging tubuh saud ik ainga saya mau salat tu si roha ayah harun wae ngoninna saud ik daging na godanga kita nuai songo sisi halaki yak basa-basa ni debatana sahat tu kita tidak mau berikan lagi kita tidak mau perkenalkan kepada dia siakodo kusalo Tuhan anggo boru Samaria inakin asirohap Tuhan di soni bana mado mau liate di ho ali Jesus inne bana ina nami amanami jangan tunggu unak tapaima jolo honate gor baru kita mau menghadap dia mau liate di ho ali Tuhan inne bana dipatuduk dirina marsoba tu debatang dipatuduk dirina itu dia beribadah kepada Tuhan. Mahera hurohi hata ibadah sian ebed abodah tunduk menyembah kepada Tuhan. Jahi tahun na patuduk diri di tuaru pani debata iban na beribadah iban na marsobah hitan wae ngamang dohot tamuina. Maka mulai teh dengan bahasa ni debata manipat nasa tahunon. Secara khusus nasa mingguon di leon jala di loas debataro pehita rap juguk nuaing dison makalas sodengkan di basana di loas jala di leon debataro pehita makalas son dame doh las niroha di ngana no au naking hudok go tu amang padita aldemang odo pia agak tabung gerak kuro tu komplek ngi gerejong Banggo tiki nama saya baru roh 1-3 hari baru ini kali ini. So malas ya napi banget terpinikiran harun yang na so dia dong. Digerbangi dope. Dan saya waktu itu tidak bawa inang ke sini. Apakah ini tidak kita syukuri? Tahalat codo namang dohot taminang anggoni kona lusa mudo. Mau tahalacon, mari kita serahkan kepada dia. Tadanina tahalacon, mari kita memupuk ini dengan baik. Mau tahalacon, suatu ngadong biak ka pangalaho na hurang denggan. Miat di tonga-tonga ni gereja. Tua kadong aku pangula. Padita bibel pro, akasi tua. Mari kita pupuk kebersamaan ini. Tahun kesehatian ini. Sehati, sepikir. Satu tujuan. Di mana? Di dalam iman kita kepada Kristus Yesus. Ikon bagian ni ikon songong gobaran ni sa halak-halak Samaria itu hitang. Dukta jalo amang dohot taminang godang ni pasu-pasui. Godang ni pasu-pasu, ganu pari, ganu tiki, tajalo pasu-pasu, dileo kahipason, dilehon las niroha, dilehon keharmonisan namar keluarga, dilehon kesehatian namar sahuria, marsawek. Itulah yang kita syukuri. Dan kita mau melaksanakan ini satu hari ini. Makalah sonon, dohonotama, puji majahoba leto diku, jala unak tukalupa hodengkan di basana sudena. Puji majahoba leto diku ai pardengkan bahasa do ibana. Puji majahoba leto diku ai ibana do manesa dosam sasudena. Ima parbueni halak naung rap maka nguluhon jala maka porsiai Yesus Kristus dihaluaon nabi natupana.
Amanami dohot inanami daot tamamu selas ni rohai. Songod dia do sikap ni Yesus nakin. Bohado sikap ni Yesus majalo. Dung rona sahalaki. Adong opat sikap. Adong opat kondisi ni. Situasi ni. Yesus marhiti sukun di si. Parjolo heran Yesus. Dia heran. Di ayat 10 itu. Ahadino ibana. Dia 10 nasida naung gabias. Di dia do nasianari. Heran ibana. 10 hubah borhat. Sada mulak. Sianai tang binoto. Nasiora aung gom. Molak kinata aung lau tumol. Itu he. Aung tumol. Adong tu. Mararisan. Adong muse. Marpesta, adong marhua anggo marsalon, marsasak, dang mana ada kosalai dah sulung gabi ate. Alai ulu do hita marsalo palan na marsalon ope. Pamula ate ko bagak go seminar kan. So nak padita tadi sob bagang. Ngoy nak presis nakin arak pola ulu marsalo ni alang. Marsalo sendiri di ibana nak dang nau manalon ibana sendiri do. Alai godang ko tikitaw namang doho taminang memang naneng dohonon na tu naso perlu. Pertanyaan nin narupani. Pertanyaan ni jabutang. Imada hedang iso namata ala na baru madapok jabatani nga yaha nga jagun waeng. Nga gabi tu Kalimantan ibana na lasso jalo pertanyaan holan ala susia matai. Ala ni jabatan. Adong marjabata dung marjabata di ba dangong betikiku be tu gereja inna. Tamaya ko jamang do taminang. Ini herat Yesus. Aidang na 10 nakin na sida. Ay dia na siya nain di bana. Napadua hos sikap ni Yesus na dipatu di bana ima lulu. Di dia na siya nari lulu. Jai say lulu do debata tu hitamang do taminang. Molo saya taruh pe dia deta lulu do rohaki di dia do debataki laut congonido debata tu hita lulu do rohaki di dia do boru kaliti inne bana songoni to boru kali lulu do rohaki di dia do boru turusi inna tu keburu turus rupani lulu do rohaki di dia do margana 70 inna tu akka margana 70 na jugul rupani dicari 9 orang kemana. Mula aka guru raun ibu ita debana muridna 10. Mana yang 9 orang? Ada belum bangun pak inna rupani. Dok lana kena asing. Sikap na patuluho di patudon kecewa ibana. Kecewa do Yesus mangida halak nasolo mulak tu ibana, nasolo madok moleate tu ibana. Nasolo mulak maju anom pa tahatay na madok moleate. Nasolo manopo tu ibana. Jadi kecewa do Yesus molo amatan waeng dang marminggu inang. Unang idokon asal manong marminggu hamu hutaruhok kamu inna. Kan akama mana songoni pengai koni paresoi. Kan? Anak tuari ba, ini Naposo Bulung masih ada kawan-kawan Naposo Bulung semalam. Kita ada 1.800, ada mungkin sampai 2.000-an itu sampai sore itu. Kita kumpulkan di Universitas Agaber Benomensen. Saya bangga. Itu yang sudah saya cita-citakan sejak awal semenjak saya jadi preses bagaimana Naposo Bulung ini bisa berkumpul. Ternyata itu bisa terjadi semalam. Hola saresok do sian resok bandace no nasoro sian na sude 72 resok. Mereka berkumpul di situ. Mereka dikasih motivasi. Motivatornya kita undang dari Bandung itu Perlindungan Marpau. Setelah itu mereka bersama-sama. Masih tidak kalah di sini. Aung isina mangkati nomor WA, aung isina hudul isudut-sudutan, ahu paluas deh. Jala huruk tunasidang. Margodang Naposo tapai manotori halaki, iboto manortor, iboto macalo godang. Ada banyak anak-anak kita telah kehilangan jati dirinya. Mabain ibana burwa HP dan ulu ibana. Banyak yang kita mau ajari sama mereka. Akan Naposo inak tuh hari luar biasa. Saat tu borngin sampai mulai jam 10 pagi sampai jam 8.30 malam.
Bayangkan amang dan inang, 10 jam lebih kami di situ. Ahadon yang dohorot tadi sih. Anak-anak generasi muda ini juga kita mau bangun mereka menjadi anak-anak yang betul-betul percaya dan yakin kepada Tuhan. Saya undang mereka semalam memegang dadanya. Mari bersama bernyanyi. HKBP, Huria, hatubuaku. HKBP, Huria, haholong aku. Hagodang aku. HKBP, Huria, haholong aku. HKBP, saya masih hol dua utusi. Mereka memegang dadanya. Mereka mau berkomitmen. Mereka tetap di HKBP. Unang godong gabi naposo, lao satu kitua hatu, tusantu, nesanan, nggak enak di HKBP ina. Kan itu persoalan kita. Mereka ini harus mencintai itu. Mereka juga harus tahu. Bohado tutu hina arga ni pajouon ni Tuhani marhite huriana HKBP tu akan naposo gulung ni huria. Mereka berkarya, marbedo nasida, markor nasida natuari di sini. Bahkan kita undang artis untuk datang, aka dongan-dongan nasida, si Osen dong, Osen, olam marede bawi itor merbubur zolmai di sini. Alai hurok tu nasida ingat dan pergumulan akan tua-tua nuang ngagudangan amang. Ngagudang akayana kota 35 tahun, 140 tahun dang marhasohotan. Tang lomo berohana. Nakuboto marang naung sonak kana poso bulung yang sudah bang. Panglatu. Panglatu lukarra. Yang sudah apa? Umurnya overweight. Malah naing marhasohotak kau kalau kau mau cari jodoh, yakinlah datang kepada Tuhan. Datang ke gereja. Jangan buat macam-macam di gereja. Unang dok isodo ninna taktabui HKBP na ingok madang na HKBP na sutabo diribu na sutabo diribu na bermasalah. Kita juga harus mampu mengatakan itu kepada anak kita. Nggak enak di HKBP pak, bukan HKBP-nya nggak enak, memang kau yang yang bermasalah. Kenapa kau bermasalah? Dirimu, pikiranmu bermasalah karena bukan imanmu yang kau pakai kepada Tuhan, tapi logika berpikirmu. Nggak bisa ada yang bisa. Dang boya dong nama make mengetahui debata marhite Yesus Kristus marhite logika berpikir. Tidak ada seorang pun yang memakai akal sehatnya logika berpikirnya untuk mengenal siapa Tuhan. Jangan pakai itu. Tapi biarlah dirimu dikuasai oleh firman Tuhan. Biarkan dirimu dimasuki, dihinggapi oleh firman Tuhan. Sikap ni Yesus napaopaton dung kecewa ibana dang jupak kape naulo mulak pasangapot debatanin na ibana. Jalang napaopaton sikap ni Yesus dileong gugong tuhalak dagang nakin. Gugo na dilehon na hehe maho lao maho hapor siyaw midong paluahoko. Yesus memberikan kekuatan bagi orang yang lemah yang datang kepada dia. Di leo debatado gugu tu hitamang dohot tamuinang. Di pargugu itu hitam. Di tiki gale molo takas hitam ro tu ibana. Molo takas tahapor siai ibana na mangurupi hitam. Alani ahado nabu idaut tasyatur pukong. Dang luluat tabe nuang sahit na huliton. Dak polarang, dak pola piga be aung ison na hulitot tahe. Dang arong kan? Molok pe penyakit kulit narai iya hadi. Alai amang dohot tamu inang idaut tadong ada banyak diantara kita yang berpenyakit. Dang hulit di kulit benwaing alai na hulito di parrohaon. Hulito ni bana di partodion. Berpenyakit kita di situ. Golom ria-ria hita makaposi ulaon ni de batang. Naing di leo Tuhan itu hita hamamalum ni sahiti. Hamamalum ni pangalahoy. Molok kita nagolom ria-ria makaposi de bata marhite Yesus Kristus di haluaon na pinatupana nuaing di jauh hita. Sekarang kita dipanggil. Mari di dalam ketulusan,
di dalam kesehatan kita menyerahkan diri kita bersama-sama hidup di dalam Tuhan. Napa duahon marhite turpuho diajari hita rikok ningulu nasai jauh-jauh holat tu Yesus di sudi partikian. Selalu kita memanggil Dia, memanggil Tuhan di dalam perjalanan kehidupan kita. Di haporsuhon, di sitaonon, parsahiton, parukilon, nanglas nirohape. Kita mau memanggil Dia. Kita mau menengadah kepada Tuhan. Kita mau menghadap Dia, tunduk kepada Tuhan, beribadah hanya kepada Tuhan. Rikok dona jauh-jauh tu Yesus. Molok persoalan di keluarga, unang jo pitor tu halak babua. Jauh-jauh tu Yesus. Molo marsual huamang dohot tamu inang di tongani keluarga, unang pitor lului babua tu natorasta. Manak tu situa itu lului hamu. Perjolo jo martanyang, jauh-jauh tu Yesus. Puasa songonina persoalan nami. Alapos roham ibabuah tu situai biar roha situai sadiri bagi ibabuah musia turungan na situa lagi moto persoalan ini. Piga marungan na situa lau sido perdalan na musia rarap jauh-jauh tu Yesus. Molok persoalan di tonga-tonga ni keluarga namar haha maranggi bahkan namar yanakon jauh tu Yesus. Adong persoalan nang dihuriang sutuk pangasahon tapangasahon dirita tapasahat tu Yesus. Rikok nina jauh-jauh tu Yesus. Memanggil Tuhan di dalam seluruh perjalanan kehidupan kita. Ketika kita dalam suka maupun duka, kita memanggil namanya. Napa tuluhon omma didong. Hina arga ni ngolu ni naung majalo haluaon do pasu-pasu nasihat debataima madok moliate tu Yesus. Bersyukur, mengucapkan syukur kepada Tuhan. Didok dison saperoi bana tuduk mangadop tu debatang. Pesta gotilon di bagasa sadarion. Ima pesta madok moleate tu adopan di debatang. Ini adalah perayaan bersyukur, perayaan syukur kepada Tuhan. Atas segala berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Atas segala berkat Tuhan di dalam perjalanan pekerjaan kita. Atas segala berkat Tuhan di dalam perjalanan pergumulan kita. Bahkan berkat Tuhan ketika Tuhan memberikan segala jalan keluar atas persoalan kita. Bersyukur kepada Tuhan karena nikmat damai dan sejahtera itu kita telah terima di tengah-tengah gerejanya HKBP Immanuel ini. Bersyukur kepada Tuhan karena kesehatan itu ada di antara Parhalado Nihuria. Kesehatan itu ada di antara jemaat Nihuria. Kesehatan itu ada di antara anak-anak kita. Macelas roham, molo marhite huriaon. Gabe hehema, songon nanido, ni Tuhatta Yesus Kristus. Hehema hon, laoma. Hapor siamido, paluahoko. Ketika kita bersyukur, Tuhan membangkitkan kita. Ketika kita mencari Tuhan, kita dibangkitkan oleh Tuhan. Ketika kita terhindar dari penyakit-penyakit kusta, penyakit lepra nahuliton nirohainakin, Tuhan membangkitkan kita. Pesta gotilon saulat nari, pesta gotilon sadarion, omma pesta nalaho pahehehon hasadaut tamang dohot tamuinang. Pahehehon nang las niroha di ruas nihuria, di sude ruas nihuriatan HKBP Immanuel. HKBP Immanuel hehema laoma dakkolat di HKBP Immanuel behamu nuaing disuruh debata lao ruar sianon menjadi berkat bagi sekitar. Kiranya Tuhan memberkati anak-anak kita. Remaja naposo bulung unang adong be ruas nihuria kayana kota non meila mandok siya hong HKBP Immanuel, Resort Immanuel, naikonin nauna. Karena apa? Karena Tuhan telah suruh, bangkitlah, berangkatlah, menjadi berkatlah. Martang yang mahita. Mulai hati Tuhan.
dihatam. Suat tomai tuganup hami. Pergugui hami. Asa setok tong mian. Di bagasan ngulu nama karikoti. Na saya juju hola tuho. Ngulu nagirgir madok moleate. Disaluhut dengan nibasam. Hati dakonon nami dong. Di paluaho hami. Di payaso hami. Di tabay huwak kalas ni roha di hami. Di pasu-pasu ho hami. Alani Tuhan. Say paingot tami. Asa say girgir hami. Madok moliate tuho. Posrohan nami. Homa. Nama masu-masu saluhut ruas ni huriam. Di namar pesta sadarion. Namar pesta gotilon. Mames tahon dengan basam. Mames tahon asin roham. Mames tahon pasu-pasu. Napi nasahamu tu ganup pami. Ganup keluarga. Nang ganup wek. Dohot huriaon. Marhiti Tuhan. Las rohanami saluhunan. Siada danak sikola minggu. Remaja naposo bulung. Ama dohot ina. Nangakalan siya petahe. Marlas ni rohami. Makalason dengan ni basami. Guarmu ma namar sangap. Marhite ulaon nami. Ala nungahu hapor seay hami ho. Jala parhitiammu may Tuhan mangalehon haluaon di ganup hami. Tuhoma hu pagonggopo kami. Ruas ni huriam saluhunang. Asa say toktong. Di bagasan pos ni roha. Majalong. Asi dohot dengan nibasam. Ni ulaun pesta sadarion. Homa namadongani. Sahat rodi namangujungi. Di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapasaha ma peliata. Hut marid de mahita. Rohan,
masuk mahita tu acara pesta gotilon. Hamu ruas ni huria nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuang sahab mahita tu acara pesta gotilo di huria. Laho makalason dohot makamuleate hod dengan bahasa ni Jehovah. Atong di bagasan roha mauleate tu debatang. Tapuji maibana. Taidehom ma mangula hita jolma. Amudongan sahuria nunga tajalo dengan bahasa dohot asini roha sian Jehovah. Ta okuhodo saluhuna silehon-lehon nadengkan nasa uli bahasa na mauli utus. Ima naros yang gijang. Dilehodo dihita perbueni tano. Perbueni suasuanan. Dohot perbueni akka ulauta. Saluhunai nunga tajalo sian Jehovah. Atong da tama mahita madok muliate tu debata. Muliate madiho Tuhan, nau mangalehon perbueni aka ulaun nami. Didok hatani debata. Iko buatom mumasian patumonan ni sadok perbueni tanoi. Na dapot hosiat tanomi naung nilehon ni Jehovah debatam tuho. Jala pamasuhom mudai tu bagasan apang. Jala buanom mudai tu inganan sipiliton ni Jehovah debatam. Bahen inganan di guarna. Ikon burjudo lehonommu parpuluan sian nasa gogo ni tano. Boni sina burhomi sian saluhut na tubu di tanomi ganup taon. Maulate madiho Tuhan, nau mangalehon perbueni aka ulaun nami. Hupasat hami maibain palian na khusus di jolo. Atong taruhok kamu masitong parsapuluani tubagas parpeopan. Asadong bohal di bagasa jabuku. Jala ujuni hamu au taringot tusi ninna Jehovah sebau. Manang saukapokku di hamu akka padiluan ni langit. Jala mangusehot tu hamu gabe maradu marlobi-lobi. Nunga tapasahat pelean pesta gotilon.
ima tu pakta tu hurian itu hatam, ima perbueni panadauta di pasu-pasu ni debata naung tajalo di nguluta, marhite uluni tadok, buah-buahan pelean amplop, subangan marhite proposal naung tapapungusian ganup sektor, nuaing. Naing buanot tama tulanggatan ni Jehovah secara simbolis hasil pesta gotilon naung tapapungu, dohot hasil celengan naung tapapungu sataonon. Tapasahap may di bagasan las ni roha. Taingok ma, nama naburhon otik-otik do gotilon na, jalan nama naburhon managam pasu-pasu, mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganup ma niodjar ni rohana. Unang ma siyan muruk manang siyan naso tarjuang, ay dihaholongi debatado las nalas roha mangalehon. Ido tutu, nama naburhon managam pasu-pasu, cara mengalap pasu-pasu di namang gotil. Rodo hami manaruhon ganup ni onjar ni rohanami. Las do rohanami, ay dihaholongi debatado las nalas roha mangalehon. Roma hami tu alaman mi, pasahaton pelean nami natama di jolo. Jalamai Tuhan gabe pelean na khusus di harajaon. Ope hurian itu hatta namarlas ni roha sadarion. Roma hita tulanggatan na di joloon lau pasahaton secara simbolis. Hasil proposal amplop gotilon, hasil bazar dohot pelea 2A naung tapapungu nasailaon dohot hasil celengata. Untuk penyerahan secara simbolis hasil proposal kami undang Sintua Bintang Panjaitan untuk menyerahkan kolekte. Untuk menyerahkan kolekte keempat setiap bulannya kami undang Amang Godman Tampu Bolon untuk menyampaikan hasil bazar setiap minggunya yang sudah kita laksanakan disampaikan oleh Amang Hendra F. Manik, dan untuk pengumpulan amplop melalui gotilon kepada seluruh ruas HKBP Immanuel kami undang Amang JJ Gultom untuk menyerahkannya secara simbolis kepada Amang Preses. Parjoloma hupasahat hami tu Amang Sintua Bintang Pasahaton. Ya. Mauliate madi tuhata tupak na jinalo ni panitia tahun kesetiaan tahun 2022 HKBP Immanuel Resort Immanuel marhite na padalaton proposal turuas dohot sian na marholong niroha sian 70 sadakaka godangna 105.850.000 rupiah. Mauliate madi tuhata. Pasahat matu Amang Hendra Manik pasahat tontu preses. Ya. Tupak na jinalo ni panitia tahun kesetiaan tahun 2022 HKBP Immanuel Resort Immanuel 10 hali padurungon paupaton sian bulan Juni sahatu bulan September 2022 godangna 10.465.000 rupiah. Mauliate madi tuhata. Laut saud matu Amang Tapu Bolon. Dana napungu di tahun kesetiaan tahun 2022 HKBP Immanuel Resort Immanuel marhite na patupahon bajar sian bulan Juni tu bulan Agustus 2022 godangna 31.170.000 rupiah. Mauliate madi tuhata. Tupak na jinalo ni panitia tahun kesetiaan tahun 2022 HKBP Immanuel Resort Immanuel marhite na padalaton amplop turuas sian
378 kakak, godongna 38.810.000 rupiah. Maulia tema di Tuhata. Mau lihat tema tu pasahat kami tu sudah ruas yang sudah dengan kerendahan hati mendukung dan menyampaikan berbagai pemberian melalui proposal, melalui kolekte bulanan, amplop gotilon dan juga bazar. Dan kita juga selama mulai dari program kegiatan kita Pesta Gotilon, Sintua kita sudah menyampaikan celengan ke peruas dan ke rumah kita masing-masing. Untuk itu tabuan ma tujolo ni debata, tak persembahkanlah persembahan dan berkat dari apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Tabuan ma tujolo kami serahkan kepada Amang Preses dan Pendeta. Mari demahita saluhuna hut Roma tujolo pasahaton celengan. Las Jonjon Mahita Saluhuna. Nunga tapasahat peleata. Songoni dohot tu pakta tu hurian itu hata. Tajakon jalatang hanguluhon ma hatana nabadiai.
Tadok ma moliate tu debata Jehovah ai pardengkan bahasa do ibana. Rodi saliling nililing na doa sini rohana tu hitam. Atong tangihok kamu mahata ni debata nama dog. Alai marhuaso do debata mangusehon saluhut asi-asi tuhamu. Asa sadok tuk situtu di hamu jala merlobi-lobi hamu. Laho patupahon saluhut ulaun nadengkan. Atong taharingkas somamakobasi huriana di bagasa dami. Sada ni roha, dohot holong ni roha. Marid de mahita. Mangidehon 435 ayat 3. Kadongan nunga patar taida asid hot tolong ni rohani debata dihita. Di patarida hondoi marhiti-hiti pangaramotion na tuhita di namangula akkau lauta. Debata para siroha jalabar dengan basa. Ima napaborhatok kita madahlani tahun pakobasion di tahun 2022 on. Tahun kesehatian. Asa tiko main giringgir, tiko rata-rata. Unak kita mabiar debatado dongata jala masu-masu kita. Di bahini, atidak koma pasu-pasu ni debata di ngulum. Pasu-pasu hami o Tuhan, sayu sehon damin. Saya apehon tangan mi Tuhan, lehon tu au gogomi. Di portibion, bain maau Tuhan, abau lelas niro. Tuna marsaki, tuna dangoli, gabe pangapuli. Tangiang jala pita-pitata tuado pani debata. Asima rohana. Sai di pasu-pasu mahuriana, HKBP Immanuelon. Sai torok ma dakana rugun ia bulungna. Horas jala gabe ruasna, songoni dohot parhaladona. Asa tonggima sibahud. Tabuma pora-pora, gabe mahita luhut, jala sude mahita mamora. Amen. Ima tutu. Alani, takas mahita mangaraduti hasadaw di bagasa kaporsiaon napulin. Taulahom manadenggan tu saluhut jolma. Ai Kristus do na mangolu di bagasa kita. Molo marparangin adengga kita di bagasa nguluta. Pos marohata. Bangu-bangu sinuan, bangu-bangu do salongan, molo nauli sinuan, nauli do si jalon. Ida hina denggani akan nasalawai, para bangkaian na burcu na hatana petutu. Si bora guguk di julu ni tapian, oras jalagabi hita luhut, jala dapotan persaulian. Martatam mabaringin marurak jabi-jabi, mamora mahita madingin tupahan ni debata mula jadi. Boras hata ni tarutung, parbue hata ni toba. Parmingguo di puncak tahun kesehatian nanggotilon nunga marujung. Mula mahita di bagasan las ni roha, jala mabuan pasu-pasu ni debata. Amen. Ima tutu.
tangya koma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuhon. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Guriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami perdengkan bahasa na sumurong. Narodo hami tujolom mabuan puji-pujian doho tolopolom. Muleate rohanami, ala di pasu-pasuhon na huula hami. Gabe jupak kami perbuwe siya kaumay siya porlak siya nulaon. Di ganup hami. Marlas ni rohado hami nuaing mga lehos silehon-lehon namin adenggat tuhon. Nalaw pasanga pokoro hami ala ni pangaramaw tim di hami. Doho dia kana hula hami. Jalamalua hami di bahik kosian ragam ni parmaran. Nahurak tamado hami nian majalwasi ni roham nagudangi. Ala jot hulao si hami paretam. Say sama dosa nami. Jala unang jujur pabahenan nami. Say to gumahami marhiti-hiti si leho-lehom mi. Asalam hupa-ubah hami rohana sohasea. Jala huyutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asa hutad hami godang ni si leho-lehom mu tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate. Say urupi makan apugos dohot ng nadangol. Unang laos mate at turaparom manangisi na magkabihariho. Say tatap ma na halionon jala suru pangurupi tu nasida. Saya po'y maakana mora na duma asa dilehot tu akana hurangan. Saya pasu-pasu mahatam turohanami ay ido hanguluan nami. Saya paingot tami di ujung nilaka nami asa unak keholan na hanguluat di tanoon hulului hami. Alay tugu-tugu mahami asa hupareak kami hanguluan dohot artana soolo sudam. Sile honommu tuhami. Saya pasu-pasu na manggonggomi hami dohot panguhum. Rodia karaja. Asa tigor uhum nasida jala asa diuluhon nasida parripenai tuaka ulaon nadenggan. Saya paringkas hami mula-ulaon ay patik muhiadoy. Asa lam moru bilangan yak kana jukat jala lam tutorop na para siroha na pasangapoko. Saya buak kami siarura hasusanon tulabungmu. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmu. Say Roma harazommu. Say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Shalom marihita saluhuna. Hupangi dohami tu aka ruas, kami mohon jangan dulu pulang karena sebelum acara puncak tahun kesehatian kita ini, kita akan makan bersama yang disediakan oleh panitia. Sekali lagi kami mohon kepada Amang Inang Ruas Jemaat HKBP Immanuel untuk melaksanakan acara puncak tahun kesehatian kita ini. Kita melanjutkan kegiatan kita dan kita adakan makan siang bersama yang disediakan oleh panitia. Terima kasih. Selanjutnya kami akan menyampaikan rangkaian kita pada hari ini. Setelah kita acara ibadah, kita acara lelang. Lelang nanti akan dipimpin oleh Amang Dr. Andes Manganar Simanjuntak, dan kemudian jam 13 atau jam 1 siang kita akan makan bersama yang disiapkan oleh panitia, dan selanjutnya setelah makan siang nanti akan diselang-selingi dengan lelang dan tortor. Tortor akan dipimpin atau dikoordinatori oleh Amang Sintua J. Simamora. Untuk ini sambil Amang Parhalado sedang mempersiapkan diri di konsistori, kami serahkan waktu ini kepada Amang Dr. Andes Manganar Simanjuntak untuk mengendalikan acara di dalam acara lelang. Mau lihat teh? Naboso Bulung tolong diangkat satu lagi meja kemari. Naboso Bulung tolong diangkat meja satu lagi kemari. Dihamu aka amanami inanami sian wek asa pasatamuma siluamuna amanami tampu bulun amang tampu bulun isok kita amang majalo silua sian wek amanami sekretaris Jim Hendra Manik isok kita amang halo majalo silua sianoek ama silua sianoek saya hujalo kami di son resmi mahami majalo mulai sianoek sadaa sampai ke wek 7 bawalah siluanya kemari sesuai dengan iya bahwa kamu masih luamu sian di son asa di soku tak hujalo kami. Naboso Bulung tolong diangkat satu lagi meja. NHKBP tolong Naboso Bulung siapapun itu. Kamu akan oposo doli angkat tamu jo saya naik meja tuh son. Ini jangan di... Oke nah. Inanami siapa? Nah. Tolong diangkat. Iya, geser ke sini karena kita mau tortor. Silua sianoek buat kamu masau nari itu son. Silua wek. Halo, ya, wek 1A, wek 1B, 1C. Amang tampu bolon jalo hita silua wekon. Iya.
Sini aja dibawa, ya Pak. Kasih aja sama Amang Seksi Dana, Tampu Bolon. Iya. Kasih aja, mulai WEK 1A, 1B, 1C, WEK 2, 3, 4, 4A, WEK 5, WEK 6, dan WEK 7. Silakan aja kasih. Oke, silakan aja Bang. Iya, silakan. Iya, dari WEK 5, oke, iya. Dari WEK 1, WEK 4A, iya. Dari WEK 4A. WEK 4A itu dari WEK mana? Bere? WEK 3, oke. Ini dari WEK 7. Iya, taruh sini. Taruh sini. Geser kemari. Dari WEK 7. Tolong dijajarin dulu WEK 1A, 1B, biar apa dia. Ada lagi? Ada lagi? Rapat aja di sana, rapat aja ke sana. Oke. Buka aja lah kok enggak. Biar nampak apa aja. Geser lagi. Oke, adong dope nenek pasahaton silua. Dibuka aja. Oke. WEK 1A, 1B, 1C, WEK 2, WEK 3, WEK 6 ya. Tolong dibuka aja. WEK 6 sudah. Ini dari WEK 1A, oke. Ya. Kepada Seksi Dana, bungkusan yang dari Silua ini supaya dibuka, supaya kita nanti gampang menyalurkan untuk lelang. Kepada Seksi Dana agar membuka setiap bungkusan dari setiap WEK agar dapat kita gampang menyalurkan untuk lelang. Terima kasih. Iya. Yang sudah menyampaikan WEK 2, WEK 1C, WEK 1A, WEK 6, WEK 4A, WEK 3, WEK 5, iya. Dan WEK 7. Seksi Dana. Oke. WEK 1B ya, silakan. 1C. Berarti kurang lagi mejanya ya. Di bawah aja. Jangan di bawah. WEK 1B. Jadi sudah lengkap. Silua per WEK sudah lengkap. Mau lihat tema di Hamu, Aka Inang Luas Nami, AKBP Immanuel. Udahlah, ambil aja satu. Daripada ribut. Nanti dia nggak mau. Oke. Masih ada? Sudah 10 WEK itu? Tolong dicek, udah 10 WEK? Oke. Iya. Napa so bulung NHKBP-nya? Nanti ada. Iya, nanti ada. Napa so bulung NHKBP kalau penampil pertama adalah NHKBP. Udah? Masih, katanya masih. Manortor itu kita undi, sudah di grup. Asa unang masya. Oke, undi aja sekarang Inang. Undi aja sekarang. Sudah? Kepada Seksi Dana mohon bantuan untuk membuka bungkusan dari setiap WEK. Ya, oke. Sambil menunggu Amang Preses dan Pendeta dan Pangulah Huria, kami oke. urutan. NHKBP-nya udah? Oke, ya. Urutan yang manortor pada hari ini, Pangulah Huria dan Panitia yang pertama, yang kedua adalah sekolah minggu dan guru sekolah minggu, yang ketiga grup 1. Grup 1 itu nanti akan diundi grup per grup. Grup 1 terdiri dari WEK 1A, WEK 1C, WEK 4. Untuk grup 2 yaitu WEK 1B,
WEG 2, dan WEG 6. Grup 3, WEG 5, WEG 7, WEG 4A, dan WEG 3. Nanti ketiga grup ini akan diundi siapa yang lebih dulu, apakah nomor ketiga, keempat, dan kelima. Kemudian yang terakhir adalah grup AMA Remaja dan NHKBP. Itulah urutan tortor kita pada Pesta Gotilon hari ini. Si Mamora. Masih sana dia barangkali nanti. Oke. Mungkin dia apa sana tuh di konsistori. Penampil pertama adalah NHKBP. Mana dia NHKBP-nya? Kenapa harus NHKBP? Asa boy nasida Victor Marhobas, idomana nasida perjolo kur, dan kurnya akan kita lelang. Katanya masih ganti baju. Oke. Belum bisa kami laksanakan untuk melaksanakan ini, lelang ini, karena pencatat lelangnya belum siap. Pencatat lelangnya adalah NHKBP dan mereka masih belum siap. Kenapa di sini? Hah? Oh gitu. Iya. Mana NHKBP-nya nih? Sampai 5 kali kau bikin kesetiaan. Berapa kali setia tambah akhir ya? Sampai akhir. Mereka kasih ganti baju. Katanya sudah. NHKBP-nya mana? Aduh. Cepat, ini waktu berjalan loh. Sabar meta stokin. Tislah. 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 Kamu par musiki, baik kamu majo. Situ guna huduli. Musik Sip, mama. Stila uma. Kesini NHKBP-nya, kesini, ya. Tislah. C. Saya kira gini aja, asa tong mardalan harga siapa kita bikin? Tis. Panitia amanami bendahara adong do di Paradena Sida uang tukaran harga 5.000, 10.000 dan selanjutnya di Sabula Hasiamunan
Oke, atik tunga dok siak kita na perlu manokaro kepeng, adong do di sebelah siamunan, amanami bendahara, amang J. Gultom. Oke, kemudian mau lelang ulus, hande-hande 500.000 rupiah, mau lelang mau hande-hande 500.000 rupiah, mau songket 1.500.000. Yang berkenan adong do nggak bersedia di son. Silakan pilih 500.000 rupiah mau hande-hande. Hande-hande dalam pengertian si pakaian ni ina maun. Udah, mari dulu yang apa ini, biar kita serahkan dulu ini. Mari dulu ini, yang ini, biar kita serahkan. Yang sudah terdaftar ini. Sabar mahita, bawa non. Naboso bulungnya mana? Halo? Kok lama kali ya? Apa? Enggak, presis yang sudah di presis yang sudah diapakan. Tes. Oke ya. Di hamua kamanami nanami ison NHKBP ni HKBP Manuel. Yang ketua siapa? Ketua, angkat tangan tinggi-tinggi. Nah, ada yang kamu bilang, sini. Ada yang mau kamu sampaikan? NHKBP ni HKBP Manuel. Oke. Ya, ada yang mau kamu sampaikan kepada orang tua kita ini? Silakan. Shalom. Shalom. Kami di sini remaja Naposo Bulung HKBP Manuel berpartisipasi di dalam tahun kesatian dengan menyumbangkan kur. Saya harap Amang Inang yang ada berada di sini, marilah kita berpartisipasi di dalam kur kami ini dengan menyumbang. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Ayo.
Mula kita yang menyumbang, boleh segera angkat tangan. Alai atik tung dak cukup kita. Baik kamu jolo, saya dapat dorongan itu dulu, roh itu dulu, pasahaton. Tanda lasni rohata tua kayana kota. Oke, bikin aja satu. Ya. Sudi nabot nasida di Bagasan Sedarion merupakan bahagian di perolehan dana panitia tahun kesehatan. Oke, unang majolo hubain. Unang mapudihui, sama mana tong? Asabui. Iya. Adoksia kita nanang pasahaton sumbangan na angkat tangan. Buasa kon nasida berjolo ala nasida dotong anggota namin nong makubesi ulaunon. Sian nasida do nagabe pencatat lelang. Sian nasida do nagabe petugas lelang kami. Asa turmui husarya kami kuno nasida, idaman nagabe nasida huarapok kami perjolo. Mau lihat ma dihitau saluhuna. Mau tungarong nanaing pasahaton tepakna boido asa tarida angkana, boido pasahaton muna. Hucatat kami pe, ngamang rade amang gultom disan, sadia ina. Ya, Situa BP Panjaitan, 1 juta rupiah. Oke, Situa BP Panjaitan 1 juta rupiah. Adong DP ISMC Akayana Kota nomor radio di Sun. Sarupa do. Adong. Oke, sebentar saya dapat tunawang. Sian RR Siom ini teh Siombing 2 juta. RR Siombing 2 juta. RR Siombing baru terikan nanti itu teh. Oke. 2 juta. Adong DP Sian Hita modang DP asal dapat ton asal diumupon. Modang Roy tanda 7 pasaton. Sian MC Manjuntak alu 500.000 rupiah. MC Manjuntak baru tokatorop 500.000 rupiah. Oke, kita umumkan nanti berapa perolehan kita. Ya, oke. Sian Amang Tubajur, Sian Ipar, baru Siregar 1 juta rupiah. Sian Dr. Gomar Purba 1 juta rupiah. Dr. Gomar Purba. Oke, adong bapak Sian Hita, nanaing pasahaton. Ya. Ini mah, mau lihat ya mah? Oke, silakan nak. Oke, lanjut. Molotik Kimaret dan Nasida Roy tentu saja menyumbang, sangat kami ucapkan terima kasih. Silakan. Tapasahap ma, akainang, borat tidak. Ido, tabukungnya nakoton. Ayo. Mardala kamu kasih tuai.
Oke. Cukup atau tambuh? Tambuh? Hah? Tambuh? Iya, gimana nih? Ali tabunnya itu, waduh. Kita lanjut, cukup aja. Cukup? Hah? Unang 2 suara tuan demi, saya ada mah. Oh, halang nang dope, atok salah gunai. Ibe tahu ulakon, toy Messi. Hita tu hita do, yang tadi pun boleh. Ah, oke. Ada yang nama baik, ngasih dia Amang Kultum. Amang Kultum, sudah berapa uangnya? Oh, nggak nampak. Baru berapa? Ah? Baru 5.500.000 sampai targetnya lo 10 juta wadih. Kita lanjut. Tambuh. Iya, oke. Targetnya lah tu kami idokon naik madaboda tulang 10 juta ini nomor tulang. Oke. Saya lagu naik. Ate. Lagu apapun jadi, nah penting dapat 10 juta. Oke. Oke. Lanjut. Ayo, jong-jong kamu na. Boleh nang. Marda lebih mah. Asa ringgas rohani anak kota marguru muse. Iya. Iya aik satetek nautik doi. Molo sai manetek mangalat tapi. Sia nukap ni rohata tabasahat. Dalam pembinaan doi tuakai anak kota NHKBP Immanuel. Iya. Iya. Oke, ya tepuk tangan. Meriah. Oke. Petugas lelang yang pencatat lelang yang sudah saya bilang itu, silakan berhubungan dengan Amang Kultum untuk mencatat lelangnya. Ya. Biar tahu kita dari mana yang harus ditagih. Oke. Kemudian siapa bendahara? Hitung ini nanti kita umumkan, laporkan ke kami. Oke ya. Yang 10 orang pencatat lelang segera
Marhubas. Ate, siap-siap. Yang 10 orang saya tugaskan untuk menjual ini, silakan. Oke, udah selesai. Ya, Kiel. Pencatat lelangnya silakan berhubungan dengan Amang Kultum yang melelang tadi supaya dicatat. Oke ya. Bendaharanya ini ambil. Ya. Nanti diserahkan ke panitia. Ya itu. Halo, Boru Sinaga. Ini supaya dihitung. Kalian yang menghitung, kalian laporkan, nanti kami beritahu. Ya. Tapi hasilnya sesuai kesepakatan ke panitia. Oke ya? Oke, ya. Oke. Atau enggak. Oke, pencatat lelang aladang dodo pencatat lelang nyomba. Molo akasilua ni wek standar doh be kami. Dang adok pola bertingkat. Harga sepakat kita panitia 300 250 mate saya sudah dapotan. Harga Rp250.000. Oma akasilua ni wek. Nai pasatu hita ise nama ngaikitan boy ala pemutu jodoh sebelum roh pencatat lelang. Ala yang go buah-buahan non ngadong be harga na dison. Adong be harga na di masing-masing non. Oke. Molo silua non adong kopi dison on Rp100.000. Standar nota baik, dan adok pola dihita Rp100.000 sa paket nyon. Kemudian nama siluani simbol gotilonon. Adok sempunguan ina Kamis, punguan ina Maria, dohot sian ina Kamis, dohot ina Hanna. Alayang go boras na binuan ni seksi paropuan nakiani, nungga langsung dibuat halainang berululuk 1.000. Sadia. 1 juta. Orang markahu. Mulak matuhoi. Oke. Argana. Udah ngatung las nasai dito, nasai gay somu nawar itu adak nawa. Oke. Molo boras na binuan ni seksi parupuan nakin, sahak mamu saya mulak tu nasida, asa nasida marsaulihon Rp200.000. Itu kan? Ngadong utung kami di sini, danggo be. Ngadong bete sawati ate, tuh emak saya bermahami. Oke, Nabi Nuan ni ina Hana, kacang gon, isi mangalelang. Kacang siu bugon, Rp500.000. Oke, isi yang membuat roh mutuson asa tapar sauliho dison. Sudah dapotan non, langsung. Tu isi dapotan, martudu hamuna. Tuise mahasahatan di kacang siu bukon. Kemudian sian punguan ina Maria 300. Iya. Tu inang doluk 1.000. Nabi tu puluh buru doluk 1.000. Neon Nabi nuan punguan ina Kamis Rp500.000. Dah manangis manon atik tungadong na rengkas rohamuna apalagi amata preses Nabi Tupulu, waktu ngadong buru ni Nabi Tupulu, iso manakilani Nabi Tupulu. Batu si matu aku main narubani buidui. So ngani manang sian punguan ina Maria, tong argana 500. Oke. Inang buru dolok 1.000, nyonya Nabi Tupulu dari WX1C sana. Inang, ya oke. Oke. Inama? Atong lelang ulus mahita molo hade dak pola lelangon nami harga Rp500.000 standar non boy pilito muna kemudian molo oke nunga adokyan nang mamesatu kami isiron Insinyur M. Arwan neon nang ni pesamuna amanami Insinyur M. Arwan, natulang Boru Siregar, neon. Oke, petugas lelang, dapat to kamu. Neon natulang. Insinyur M. Arwan Boru Siregar, oke.
asa mardalan. Nion. Opu sanggam baru parapat. Opu sanggam. 500.000 rupiah. Sebentar itu, dang rodobe pencatat lelang kami dah. Nah, 500.000 rupiah. Nong di pesan nasi dah don. Halo, mari lagi. Oh iya, makanan. Sabilah. Mari. Ise. Sintua Toyo Hasibuan, Nova Boru Turnip. Adi ya. Oh, nah itu nah. Oke. Anong di Jalon Nasidon. Oke. Ise mo saya itu. Oh, tu sama kakak aja. JMM Pardede. Ya. Non. Opung Johanna Borusinaga. Nah itu. 500.000 rupiah. Oke. Es Sitompul Boru Samosir. Es Sitompul Boru Samosir. Mana dia? Oke. Pencatat lelang segera menemui orang yang sudah saya panggil tadi supaya lelangnya bisa berjalan ya, oke. Ada satu lagi tuh. Mana? Ya, siapa? Opuhok Nida. Ida kan itu? Oke. Nyonya Huta Barat, Boru Lumban Tobing, Opuhot Nida. Oke. Pencatat lelang Asaroha Mutuson. Itu kan itu? Oke. Nah. Sudah? Oke. Oke, jadi rohanami songonoma asa terpakai tiki sude ala adongdo lelang ulus tapatupa adongdo lelang ulus amang nami preses napasahaton dohot namang apehon uluson hupangi dohami dohot hormat amang do ate jadi oh, inang bibel pro boru tambunan. Pasama. Inang bibel pro boru tambunan. Bah, ipilit tamuna baga gineng hamihad don. Jadi ala pasato nulos na mahita, dohot hormat hupang idohami ma haradion ni uluan ni huriha BP Emmanuel. Anggo inang bibel pro ngarong iso nate. Ngarong bekan, oke. Kemudian sekretaris huria, bendahara huria, Parhalado parartaon Roma waktu jolo asa tapasahat akka uluson parhalado ni huria bendahara huria roha mutuson amang siapkan ulusnya halo amanami bandita anang gohinang bibel pro ngai buah ison nakyani kemudian sekretaris huria bendahara huria parhalado parartaon Sudima parhalado, roha mama mutuson, asa dia pehon amang preses ulusot Tuhan muna. Hamudon non namanot Tuhan, sedia ma partisipasi muna tu pesta tasadarion. Oke. Tema. Iya. Tema Amang Pandita, Inang Bibel Pro, Sekretaris Surya. Oke, Sekretaris Huria, oke, Bendahara Huria,
Pralado parartaon, sude mahamu aka amanami, inanami, pangulani huria. Hamudo non namano Tuhon sadia partisipasi muna di ulauta sadarion. Oke. Harus tutonga mahamu amang. Sude dongan parhalado, dohot keluarga, Roma hita tujolo na manginang, dipasangap panitia hita majalo ulos, jala tapatarida homma hita parhalado, dohot manupahi ulaunon, sude parhalado partohonan, tujolo mahita manginang, hatok matapak ketiki, parhalado partohonan dohot keluarga, Roma hita tujoloon, saluhutna parhalado partohonan. Inang boru huta julu, ayo inang. Tes. Sudah mahamu perhalado. Imajo. Akasitua mulai sen uwek sadaa sampai tu uwek pitu. Inang uda situa boru purba. Roma inang uda tu jolo. Akana di luar. Tu somahita inang amang parhalado dohot keluarga. Sudah mahamuna. Puna ulau namang situa si hobing. Amang situa hutapea, amang situa si matupang. Iya. Dohot akaina nami dongan parhalado. Otik sosadia na boy tapasaha anno namang inang taswarahon asalas rohani ruasta hita do jumolo manupahi ulaw non asanang ruas ni huriat tape tong dohot nasida manupahi ulaw non asa boy denggan aka si patu pota. Amang telam banua dohot inang boru si majutak. Situa telam banua do amang situa Effendi Sitorus do inang boru si boro. Iya. Tujulu hita manginang. Roma hita manginang. Sudido hita goraon. Amang situa Abe Sitorus inang boru silalahi. Roma hita manginang. Oti susadia tapasaha tutonga-tonga ni huria bahen sangap di gowarni debata. Amang situa Hasibuan inang boru sitio nang pe panitia tongdo maju tujolo. Para kamu sautik ngaya sasongon nasihat. Inang situa boru Pasaribu amang simorakir tujolo meita manginang. Amang si Hobin naking inang boru tobing, ayo inang maju ke depan inang boru tobing yang baru dipulihkan Tuhan. Saya lambar taba-taba hai pason. Inang boru tobing nyonya sintua si Hombing. Oke. Ima jora amang. Ino? Ima jora. Boha. Dan sahali suwi bican amang uta barat inang boru tapu bolon. Anon akan nang majalulus maju matujolo sada-sada. Amang inang boru tajulu do amang sinaga. Ima jo asasiat. Tabapen no padu halion. Oke. Jadi nanaing majalo ulus tujolo ma. Ate tujolo kemudian di apeo namang preses manon ulus. Fotografernya itu siapa? Friski. Adok kedonya tukak foto. Ya apa yang bisa moto? Halo. Siapa yang bisa foto? Adok ngarokian na petugas neon. Siapa yang bisa foto? Oke, udah ya. Jadi, wah jolo tu pangido tado kodang manang na langsung mata pangido amang preses mga peon. Nah, petugas lelang, petugas ulos, sada-sada hamu buat kamu tuson. Setabi jo amang, aong gudang do pedongan nami parhalado naso so mabegi urasa ate. Saya igora panitia majo muse. Hamu amanami inanami parhalado ni gereja HKBP Immanuel. Roma hamu tuson asa diapeo namata preses ulus. Hamudo mangkorahon. Sadia ma nanaik subak konomuna. Songoni mah atop-atop. Kemudian petugas lelang. Halo petugas lelang. Tiap sampai ulus di belakangnya kalian. Ayo. Terbatas do. Oke dah. Ngarobeon namang situa uta barat. Ngabe isi mapa mahamuna. Oke. Wado amang jolo pangidota do godanga baru ya pehon. Di hamuna ruas ni huriata
Macelas rohata nuaing bangida hasadaw ni akka parhaladaw ni huriat tarison. Asa tohoma nanidok ni tuhata di Filipi di tahun kesehatianon sada roha sa pikiran sada nang panatapat tujulu di bagasat Tuhani. Dihamu sude saluhuna parhalado ni huria HKBP Immanuel. Ubigin akin adong siatongan ni parhalado ni huria tanamar sahid. Tabuan manasida di bagasan tangyakta. Jalata hamulatehom matude bata hahipason na pinasahan ni tuhata tuhita ganub. Di bagasa partikianon ikon saingot dihita hata ni tuhata nakit di Lukas 10:7 ayat 16. Setelah itu dia tunduk dan menghadap kepada Tuhan mengucap syukur, sujud di hadapan Tuhan mengucap syukur. Madok mulai ate tuadopan di debatang. Ido nama dasori hitam di pesta puncak tahun kesehatian madok mulai ate tuadopan di debatang. Diaka pakobasion napi nasahat na tuhamuna. Nang di pasu-pasuna. Alani marhite pesta puncak tahun kesehatian on naeng dohot parhalado ni huria tabbani tikimu tabbani peleamuna di pangido panitia asa dohot tamu manupahi ulaun sadarion alani marpanupak mai nang panupahiom mui di keluarga nang di pakubasio muna musim saluhuna na pinasaha muna tu huriata marhite panitia tuhatama mamasu-masu alani pahasahaton ni huriatama ulus las niroha ulus hamolateon tuhamuna amang dohot tamuinang diakana pinasaha muna pelea muna tu huriata jakok kamuma di bagasan las niroha upasahat tamima di bagasan las niroha amak padenami padamang ma gok las niroha.
Horas. Jadi sakonakin idok roh aku. Pencatat lelangnya tunggu dulu. Pencatat lelang. Halo, pencatat lelang tunggu dulu. Bapak ini, ibu ini belum. Jangan dulu ditanya. Mereka belum menyebut angka yang disumbangkannya. Tunggu dulu ditanya amang. Kan bisa kita minta tambah jadi juta. Silakan abang. Iya. Rahu pikir kami, tong ma pinasahat tu amu ate. Asai bagi isi tuan atau robon ate. Oh lo amang. Jala setur boy catat di sana. Bisanya itu sambil dicatat. Dang mungkin sarupa mah habis sudah mulai nerak sarang dang mungkin. Dang amang. Marsigat zangi do. Ido. Cari be marsigat zangi do. Ido amang betul. Padita mah berjulu. Padita. Iya, siap kami pinasahat matu bendahara. Oh. Ido, pas deh. Asa kabitaba. Baik. Jangan segan-segan. Kenapa, Mang? Sian keluarga nami, keluarga pendeta Simanjuntak, Burumanurung, 1 juta matu Pak nami. Sian pendeta Aldemak 1 juta rupiah. Catat. Oke. Inang Bibel Pro. Iya, Sian Inang Bibel Pro. 500.000. 500.000. Oh itu. Gohi mas 1 juta. Naking gak buat ulo. Daong gohi mas 1 juta. Sian Inang Bibel Pro 1 juta rupiah. Pabindamu dangadongi 1 juta. Dangong bui bibel 500 ikut 1 juta dosia bibel. Dangadongi. Ikut 1 juta dangadongi. Molate mak. Oke, ya. Sian keluarga Sintua Panjaitan namang dalam nami mandok mauleate di bagasan sataonon hipas-hipas sude siak kami ayo dokon bendahara majo. Biasanya nobel kalau Molusianina. Oke, ya lanjut. Puji Tuhan, karena kebaikan Tuhan dan kami sudah sepakat dari keluarga Sintua Bintang Panjaitan 20 juta rupiah. 20 juta rupiah. Sintua Bintang Panjaitan Inang Baru Pasaribu. Angkong nobel gaun. On baru na 70 don amang. Kamu mama dokon na saya tabay itu pak nga. Nyon. Baru na 70 don. Aku be madokon sudi amang. Oke, maka. Pasti ubal ga. Dohonon na di si bagal Las Nirwana. Amang inang, nama katay kami nakiling di Jabu, na naing pasaton nami, na pinaburhak ni tangyang Tangyak parjolo. Tahu mak, alana kebetulan Hula-hulay. Hula-hulay di son. Baik. Lanjut. Ditolopi amang. Oke. Terima kasih, kita bersyukur kepada Tuhan untuk semua pemeliharaan Tuhan dalam kehidupan kami. Ucapan syukur kami dalam pesta kesehatian pada hari ini didongani Tangyang. Pinaborak ni Tangyang. Iya lo. Kami keluarga Sintua Donald Hutagaol Boruna Pitupulu Ama Anugrah 1.500.000. 1.500.000 rupiah. Sintua Hutagaol. Angkon. Pinasama tu di polisi tu, Pak. Baik ma. Tokeyon. Oh tokedon. Oke, lanjut. Mulai temang. 3.300.000. Mulai temang. Modosian kami memang 1 juta rupiah kami mudah-mudahan ke depannya. Oke. 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Oke. Bah, agabi. Jadi mau lihat tema tongdang di Duata. Jadi ala gudang dokter pasu-pasu tong di Pinangido di Bansatano 1 juta masak kami mau lihat. 1 juta rupiah dari situ aja si Mamon. Oke. Kami sudah langsung berbisik-bisik. Jadi saya yang menyampaikan. Siap kami keluarga Sintua Siondi Airborne Tobui 500.000. 500.000 rupiah. Anggon, unak ko man do na burma. Jauh, ngasobal ka? Nido, di pasar kami maburu ni Raja. Baik. Hatata sinakin ito, 3 juta. Sinamasahay, tabay ma. O nga, asa pilihan ulus itu situa. Terima kasih buat berkat yang kami terima dari Bapak di
Akan 4 juta. rupiah. Ngambar dong murugi. Dari kami berkat dari kasih Tuhan terhadap keluarga kami, dari kami keluarga Getampu Bolon 3.500.000. 3.500.000 rupiah. Mulai tema di Tuhan, ala godang do pasu-pasu di Tuhan, siak kami 500.000. Mulai teh. 500.000 rupiah. Mau lihat ya, Mak? Siak kami keluarga situ SF Hutapea Boru Limbong. Lelang ulos na upasa kami godangna 1 juta rupiah. Siat Titua SF Hutapea Boru Limbong 1 juta rupiah. Anggon Nakanasyon. Hati-hati hita. Iyo. Alana dang adong di Sonamang. Alan itu bisa suy boto. Jadi dang boy Bisa suy BG. Bican suy BG. Iyo. 2 juta dosian hau. 2 juta. Sian situa boru situmpul. Sian amata dang adokan, dang adong buah-buah. Situa L boru situmpul. Yon. Maliate mari Tuhata. Sian hame keluarga situa boru Pasaribu. Na mengalam marga Simorakir. Alan nau pensiun 1 juta masian hame amang. Sian situa 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Oke. Tamu inang omma persitutuon niaka situata. Las doro hatta songor ruas ni huria marna punahon akka pangula ni huria do keluarga. Na radi mameleho tiki, mameleho pikiran nang mameleho narong di nasida. Okay. Tabuan nasida di bagasatang yakta, jala doktong anggiat di dabai tu hatta pasu-pasuna. Molo songono situa manupahi akaruasan non lobisianom mamusia manupahi. Gabi maoras. Pada nami, Oke. pada mang mahasahata do sitio-tio. Baik, mahasahata sitio-tio. Gabi ma. Sambil merdalan lelang uloson, atik tung anok kita na berkeinginan membuat si panganonon, molo lelang makanan na binuan ni akaruas nakin 250.000 rupiah. 250.000 rupiah. Pangiduhamu ma sian aka pencatat lelang nami. 250.000 rupiah. Pangiduhamu ma jo parjolo ma idok rohanami si panganonon mardalan asa pas marsip manga kita non nung adong tabani lopata sian na pinarada ni panitia. Saunari tu hita panitia ma. Hita panitia. Au marai julu amanami Dr. Agus Manto Hutauruk. Adong? Oke. Tangisonate. Kemudian situa toyo naking arapotan amanami sido sekretarison tusok kita Manik Hendra Manik oh ngasok kape isok kita do inanami Burusip Bulun tusok kita ketua sekretaris situa toyo naking arapotan kemudian isi debeak kadong aku panitia bendahara amanami J Gultum berdua mutus namak tinggal nomor satokin dohot akadongan nami panitia seksi dana nakin anggo amang tapu bulun ngadapotan dia inang Burusip Bulun tahu ina nami Burusip Bulun oke ina nami Burusip Bulun roh muna oh ngesobe akadongan nami panitia roh mahamutuson songoni manang ruas isema iya oke panitia don aka sien mulesen weksada A weksada B weksada C wek 2 wek tolu wek 4A wek 5 wek 6 wek 7
Dia rohamu tu nama. Unak pola si dok guari dok rohaku. Olak ni ringkas ni rohamu nama. Wek sadace inanami berusaha mosir dang benang. Situa STP si Tompul. Amanami STP si Tompul dot inanami. Kemudian wek sadabe amanami tumajur siani pardo inang boru siregar rohamu tu son. Sen wek 2 telah banua nak kinunga. Amanami sinaga boru pardede roh hadir no. Amanami sinaga boru pardede. Amanami STP si Tompul. Dak situa pe si Tompul dao. STP si Tompul do. Unak salah. STP si Tompul boru samosir. Tusok kita asa hatop. Tolema. Sian wek tolu adong dope wek tolu nakin amanami Friski sianipar itu teh sianipar badan audit Dr. Gomar Purba ngamula isot do pe ayat do pe agu amang Dr. Gomar Purba bae mama do inanami boru lubis ate pariban nami boru hutahayan nyonya si hombing buai dope ngabe gabe lauras ma tolema oke imajo adong keberan asing sien wek 4 wek 5 wek 6 inanami RR si hombing boru tarigan amanami RR si hombing boru tarigan dang belai salinai om majo salinai oke salinai ben isi dope adong gope asam bardala tikion tolema imajo harwa sada 2 3 4 5 dopeon oh gultum le agu le asiram ulus tang mangkara le sonari bedo do nomu kararomu na minggu naro ketua sekretaris bendahara itu anon dok kita ada bahasa naro perbedata HP adong do oke inanami Opu Florencia baru tapu bolon ini ya oh inak tua nyonya insinyur we si manjunta baru siahan bae mah rob tu son olak ni natar bani do olak ni hebengi do ah ido inak tua nyonya insinyur we si manjuntak boru siahan inanami nyonya M si manjuntak boru tampu bolon oke tu sama enak tua agak tujuh manang na homay mo nanaw na sa ubal ga somaho ila buko na sa pos ram ido on isi maho akang somaho sa ubal ga mula sana no law marmeme do sodo law balga somaho akang oke ulos pencatat lelang halo inanami amanami percetakan Arka printing Simanulang Borussia Turi rohyat do mana di dok Arka percetakan CV Arka printing nasiap padang bulan wek onom tak sahat do pioroa oke sama ise Siregar senwek pitu inama molodang ho itu bain siako unang manggaran tak pula tenang mau lain nami P Hasibuan SH oke P Hasibuan SH sama ho oke imajo tolema imajo loh ruah nanti aja deh tunggu ditanya tunggu disebut dulu. Tadi kan berubah. Ini kakakku, ini nang tuaku. Bisa saja bilang sekarang 500 tambahin jadi 1000. Ah, oke. Nama amang imajo. Ise.
Oh, ngasok babe. Ay, sama ho tuan nabi. Si maho. Gabi oti andol no mo daw. Arka printing ay sudah amak pare sa saudara. So tungir puamon non wakil na daw. Oke. Oh, nasian jalan si Batu Gingging, si Manulang, baru pangaribuan. Apa cupak kita natuari sada? Oke, ima johura no pero deh. Ama. Pinasahap ma tu amanami praeses. Jadi amanami dohot inanami ruas ni huriat tadi son. Ulahan nami dotong pasahaton las niroha. Adong dua perhalado di huriatan, perhalado na martohonan do perhalado na sumartohonan. Akasinakima perhalado partohonan, akamang dohot inang ma di kepanitiaan adong do dia kaseksi nang dia kaulaun di pembangunan di huria. Ima perhalado na sumartohonan. Saluhun nai aka na ulaun pajuun na pinasahan ni Tuhan itu hita ganug. Adong di guari pajuun na mamujung dohot pajuun hatopan. Di jauh hita lahon mangulahon persuruonna tu saluhut huria nang ruas ni huria. Marhite di bagasa tikiope ulaota tahun kesehatian dot pesta gotilon patadahon las ni rohatam tuadopan ni debata madok mot tuadopan ni debata. Alani naik pasahaton ni huriata di son ulos terlumo itu akana inanami amanami na tua-tua nami di son. Sayang dia ma Bileo tu hatta gajang ni umur di hamuna hahi pason dia ka na berkarya dope ditongani ulaun di pamareta nang ditongani bagas tu hatta ma na patulus sonaka ulaun munang jala marsoba rohami mangido rohami tarlo mobi adong ison hula-hula nami situ pul pikir hami huriatta ma anggona mangulusia mang au burumudu au bur situ pul lo walap jadi molo dia pehon huriatta pen ulus Huriata HKBP do, HKBP Emmanuel parhitian itu hatta pasahaton tuhamuna amang doon tapena. Alani di pasahat turiata uloson mardong las niroha do tangiang di bagasan las niroha ma jakok kamu amang do taminang amang pandenami pada amang ma naho partusi. Ede huria ma bek kamu sudera?
Sama perculu untuk kok kami teh. Dong. Daun ala nasi kanan dong ke sonar itu kiri benar. Tuh inang ma perculu. Ada apa ya Mike? Bang. Melihat tema di Tuhan, melihat tema di kita sudah, Dina Boy di Onjar Sian Hami keluarga Esmanulang 2 juta rupiah. Sian keluarga Arwan Esmanulang 2 juta rupiah. Baru tuh amang dokter nak kita ya. Melatih ma di Amang dokter. Tuhata, melatih ma di Tuhata di keluarga kami, iledo kami, hai pason, kesehatan. Semoga ma bisa diamangin yang sudah sehat ma sudah dihita. Jadi belum masalah keuangan on, sama tuh buru lubis. Berat ini ya. Sian keluarga Purba Boru Lubis godangna 5 juta. 5 juta rupiah. Mau lihat ya dia amang Lotinang. Tuh amang ketua pembangunan teh. Amang Jennifer. Mulai tema di Tuhata, mulai tema di Hita Salutna. Mungkin sudah beberapa tahun terakhir selalu saya yang menyampaikan berapa yang akan diberikan untuk gereja. Jadi untuk kali ini saya serahkan dulu ke Boregar Boruni Rajai. Mau lihat tema di Hita, mau lihat tema di Tuhata. Nah hupasat kami sian keluarga, sian ipar Boru Regar. Nah dibuan Siapa Jo? Dao. Senang doat keluarga sini. Berarti ngahu utang yako kami nakining sia jabu alai taba musesian amata. Nakining sia jabu hutang yako kami godangna 3 juta do. Atikna di tabai amata upasad hami matu amata. Ay maksud tuh orang di mana ya detong nama raha. Nah pasahaton. Apa yang gak tahu? Tapi puji syukur amang ketua tahun ini saya nggak ketua panitia karena biasanya kalau ketua panitia saya ditekan abang sana. Saya sangat bersyukur. Jadi ada pergantian dulu. Jadi mulai tema di Tuhan. Memang dari pembicaraan semalam Inata bilang ya kita 3 juta lah ya. Karena kemarin di apa itu namanya sumbangan yang pertama kan sudah kau kasih 5 juta. Jadi melengkapi aja untuk ulos katanya. Mulai tema di Tuhan. Jadi Inata tadi bilang nilainya 3 juta. Tapi nanti bayar itu ya. Jangan nanti aku melengkapi semua, nggak mau lah aku. Iya. Jadi dari kami keluarga Sianipar Boru Regar saya tambahi 7 juta lagi, 10 juta rupiah. 10 juta rupiah, mulai tegorang di amang ketua. Mulai tema. Moliate mari Tuhata, moliate di Parminggota Saderio Nakamang Karinang. Molo kami sian keluarga situa pihak Sibuan ala no pengsi udah kami 2 ning, ngarong na 10 tahun, ngarong na 7 tahun. Jadi maklum karena pengsiun. Alayala ito ni ba naking maju. Ilaro ha so dohot ale boton na iya. 1 juta matar baik kami amang. 1 juta rupiah, mulai tegorang inang. Tula ulay ma, borak dub ba? Mahaya dong.
bendahara matong tu dia dong. Jadi mula tema tu hatta, mula tema tu hita sude. Jadi siak kami keluarga Estompul Boru Samosir, songon gati ni ulos angkana parni jauh ma mandok. KTU-nya udah pensiun. Jadi tadi kami kan memang Sintua Panjaitan. Sebenarnya kami sudah ngambil posisi di sini supaya tidak kalah tender. Ternyata kami dulu. Kami udah berbisik. Harusnya kami di sini. Nanti kami kalah tender dengan kalian. Saya sebagai perantauan harus beri hormat nih. Ternyata itulah ya, kita nggak bisa atur. Ternyata Amang Preses ambil dari sana. Ya udah kalahlah tender kita hari ini. Tapi sudahlah. Tadi sudah ada bisik-bisik dari Amang 2.500.000 mah Amang Preses nami. Sian kami keluarga Esi Tompul Boru Samosir. 2.500.000 nang. Mulate godang. 2.500.000. Mulate godang. Dari kami keluarga Hamanik Boru Simbolon, puji Tuhan dari kami 2 juta. 2 juta rupiah. Puji Tuhan karena kita sampai saat ini sehat. Terima kasih buat Amang Preses dan Inang, buat Amang Pendeta juga buat Inang. Kami akan sumbangkan dari keluarga MC Manjuntak Boru Toga Torop 5 juta rupiah. 5 juta rupiah, luar biasa. Mulate godang nang Amang. Alay, siapa sumu dah daksiana udah. Satu ngabi kami sama-sama penbain. Akang. Mau lihat tema di tu hatta nung merdalan nulaun pesta gotilon doa kesehatan di bagasan sadarion di bagasan lasnero hadu hita sudena sayang ge malam tujolonon dalam sadana hita saluhna jadi sadila pasu-pasu di Batama nang keluarga nami keluarga nyonya MC Manjuntak Boru Tampu Bolon sada 1,5 juta masyarakat 1.500.000 rupiah mulate pung. Anggon ikom mana doi baba. Mola tema di tu hatta na burjui. Mola tema di hamu amak paresa sudok padita nami. Molo sian hami sada 1,5 juta mak. Mulate godang. Ditupak tu hatta masaluhuna Okay. akka pasu-pasu akka peliam muna di pasu-pasu maulau muna di pasu-pasu ngulu nang akka pareanak konon tarlumubi ma akka sakap tujuluan ni arion dengan mahuriau tujuluan ni arion gabi pangalapan puda pangalapan gogo jala pangalapan hata ni dewata pangalapan si paingon alani sai di parbisuhi tu hatta manak panitia patulus sonulaon sadarion amak pada nami pada amang mahasahatan dohot si tio-tio Gabi amang. Horas. Oke. Alang dapat tikinak tabuhul marsi panganon. Kudul mahita dia kay anak tabi. Amanami dotina nami. Amanami dotina nami seksi konsumsi. Mardalam mahita. Dukpe radedi sosi panganoni baru asa tabuka do tangiang seksi konsumsi tu somahita asa marsi pangano ngapukul sada dihamu aka yanakon namin apa so bulung asa lakon 3 tahun 200 alana lo pamangan don adong go saksangon adong B1 B2 oke ambil aja dari sini ambil aja bawa aja ke sana siapa yang mau oke tak tahu tanggo-tanggo kalau besar-besar dia betul lah oke ada
Saksang B2 kemarin dari siapa? Lupa kok. Iya, oke. Hamu aka yanakon namin na poso bulung. Buat kamu si panganono dapat kamu aka natua-tua ruasta. Jala Peter. Oke, na poso bulung bawa ini makanan. Dapat kamu ruasi. Harga standar 250.000 rupiah. Harga standar 250.000 rupiah. Rade macolo hamu diso. Oke, silakan aja bagi. Samakan aja 250.000 rupiah. Ikan mas pun 250.000 rupiah. Oke. Harga 250.000 rupiah, oke? Harga 250.000 rupiah. Harga 250.000 rupiah, satu paket. Oke, kasih. Oke. Merbagi kita ada yang bagi aqua. Oke. Harga 250.000 rupiah. Oke. Molongaris si panganoni dibagi kamu, baik kamu tanda tu kami asa ibarat tangiang marsi panganon. Molongaris si panganoni ibagi hamuna baik kamu buah-buah tu kami asa ipuka doh tangiang. Ingot tamu aka ruas sana di luar. Ya, ruas na di luar sotuk soda potasi panganon. Dah. Harga per paket 250.000 rupiah. Lo pamangat doi sudedo nian dapotan. Lea kamu jolo. Ngaris si panganoni asa ipuka do tangiang. Oke. Air mineralnya dibagi. Sudah dapotan air mineral. Kita sediakan cukup itu. Oke. Harga standar 250.000 rupiah. Unang murah. Asa murah manajemen natabain. Oke. Sudah. Kalau sudah terbagi dapat jatah semua makanan, buatkan tanda sama kami. Asa standar 250.000 lah, biar gampang kita mengkelolanya. Ayo. Bagi semua dapat, termasuk yang di luar. Termasuk yang di luar ya. Sudah? Udah dapat semua? Yang belum dapat makanan mohon angkat tangan. Asa itaruhon petugas tak?
Kalau masih ada yang belum dapat makan, ada itu. Naniura pe adong do naniura. Adong do naniura. Ikan naniura ayo. Naniura, situ naniura. Ayam. Ayam, oke. Dangan ibarat terdana. Tak tahu yang mana B1 mana B2 ini. Saksang B2, oke. Iya, oke. Jangan dong BPK. BPK tidak ada. Oke, Ido Rohaku masih ada yang belum dapat makanan inang di sana kata di sana. Oke. Nah di luar ida ruas namangat di luar udah ngelupa hamuna. Ruas namangat di luar udah cukup. Oke, iya. Oke. Udah cukup. Udah kebagian semua. Udah kebagian asa tabai tangyang. Oke. Sudi parhobas soma jolo di tempat. Soma jolo hita di tempat. Sudi parhobas soma jolo hita di tempat. Asa dibayar tangyang. Ateda. Berhenti dulu di tempat asa tebat tangyang. Tangyang mana namang? Hah? Ya, tunggu ya. Cukup dosi panganota. Tunggu aja sebentar. Sebentar. Nanti dibagi. Asa tunggu dulu. Halo. Napa sobulung tenang dulu. Asa ibajo tangyang dah. Oke. Nyo namang. Tapasonang majo diakai nganat tabi. Diaka nama nurak pe tapahom maju stokin amanginang asa marsi panganok kita tapasada marohata martangiak kita. Puji-pujian hamolateon di pasahat rohanami tu adopanmu ali di bata pardingkan basa di pasu-pasu hodo hami marhagogoon jalan marlas ni roha di ulaun nami sadarion di parmingguon nami songoninang di pesta puncak tahun kesehatian doh pesta gotilon nahu pato pahami tikion ali Tuhan huhaposi hami di bata pardengkan basa doho natotong mamasu-masu jalan manarihon akan narekot dingolo nami mauliate ma Tuhan nunga huhatid dako kami jalan nunga hujalo hami di tonga-tonga ni huriam sahat tu bagasan Arianon tarlumo bisa tokin nari Tuhan na yang hujalo hami dengan ibasam na yang parsauli honon nami marhite si panganon doho sinumon naong pinaradim di hami marhite panitia tupak pasu-pasu ba Tuhan si panganon doho sinumon nami makorhon gogo hai paso ni di hami manguruti ulaw nami di bagasan sadarion mauliate madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Yang belum dapat makan napa sobulung itu iya yang belum dapat si panganon. Oke. Lanjut. Jadi dohonon nami masongon jerok ina tua-tua si tik-tik si kopama golang-golak pangarauna songoni mana tu pa godang mayang go pinasuna. Lanjut. Oke. Yang di atas makan ke bawah lah, ke bawah. Nggak, itu namboru yang di atas sana. Oh, udah, oke. Iya, 250. Harga satu paket 250.000 rupiah. Ina Kamis katanya. Oke. Nyot dope godak si panganonon, datung gabe mula ko buano tujabu. Harga 250 itu, bawa sana. Harus habis ini. Gak tahu aku. Buat kamu utusan. Ayo, napa sobulung tolong dibawa ini.
mungkin iya nggak ngerti aku. Ini kurasa iya nih. Dari mana tadi nggak ada orang? Nggak, langsung aja kepada petugas lelangnya. Adong dope gudang dope dison, nani ura pe adong dope dison, Rp250.000. Rp250 standar harga. Kita buat standar harga, oke? Adong dope ayo. Adong dopesan Rp250.000 toleh buat Bema. Ya. Oke. Ulus nang merdalan 22 lembar dope. 22 lembar. Oke. Siapa? Oke. Adong dope saksangamang. Adong dope saksang. Oke. Ayo dapat sebulung bawa ini ke sana. Rp250.000 bilang. Oke. Ya silakan aja. Nggak tahu aku. Nggak tahu, nggak ngerti. Oke. Buat kamu tusan. Harus habis ini, nggak ada pilihan kita. Datang gabe mula kau tuna punasa. Ayo napa sebulung bawa ini. Tawarkan ini, tawarkan. Sama ada ini, naniura don. Naniura, oke. Siapa yang mau naniura? Adong naulo naniura, naulo. Ayo. Napa sebulung bawa ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onom nai namon, masih tinggal 6. Apa itu? Enggak tahu aku. Ini tadi dari mana? Wek berapa? Tadi yang menerima ini enggak tahu saya. Ini tadi yang dari wek berapa? Apa nih? B1, B2? Enggak tahu. B1 apa B2 ini? Enggak tahu aku. Jadi berarti ini B2. B1. Mungkin B1 itu. Mungkin. Oke. Hah? Enggak tahu aku. Oke. Ngai buat ngamo uruan onargani oleh. Oke, masih ada. Adong dope manang nabigan na, adong dope onom nayon. Adong dope ayam, aduh ayam do nayon na, aduh nayon. Naniura. Daw, para musikol lo kamu dia nyalon, ngabe? Oh itu anggo to lema. Bah saksangi, dang butong munang kepala tulu. Obak mah. Potong atas. Dak kubo to tulang ba. Nani ura laki ngadong aleng ngamerda, anggo tompur dang ngadong. Dang ngadong, anggo pasti tompur dang ngadong tulang. Iya. Buah? Iwan Simanjunta, pasatona tu parekan. Nah dia mah. Harga 500 mah, nyom mah.
Non. Yang 250. Ayo mana capur-capur yo tulang. No. Dah adong deson. Oke, tole ma. Oke, non, arong rambutan. Oke. Nyon. Oke. Keluarga Iwan Simanjuntak. Keluarga Iwan Simanjuntak buru Situmorang Weksadabe ipasahat tu punguan ina Kamis. No. Buah. Nah, ituan. Halo, seksi lelang ini catat lelang tolong dulu ini. Oke. Sian Iwan Simanjuntak boru Situmorang ipasahat buah tu ina Kamis. Jalo kamu itu. Oh, imana nama pasahaton gabe. Kamu ina Kamis sidang adok pasahaton muna tu preses dah hebat dua muna. Langsung pasahatam mapi adong dokasmu ah. Asiruamu yau udah. Hah? Adong dope san si panganon. Mari sini. Itu Iwan Simatupang, oke. Iwan Simanjuntak, boru Situmorang, tu para molosongon itu udah tulang, babel gak mau ngai ya. Aku abang. Itu ngabui. Oh, tole mah molosongon di gabi jalan horas pak. Sian Iwan Simatupang, Simanjuntak laki saya maos. Boru Situmorang, saya datu para hari Kamis, saya datu amang praese sate. Oke. Ngai surat tunakin tulang. Sudah oke, yuk. Tadi ulas itu yang untuk orang si Kak Kembar Sibuan Bor Sirait. Udah, kan belum? Belum. Nanti jangan lupa ya, Mang. Oke. Nanti itu tuh lihat. Tadi yang Oke. Jangan lupa nanti ya, Mang. Oke. Habison tapai musi selina non lelang ulus. Nah, molodong kasih panganon. Not dope. Anong dope si panganon ison. Solak kudu benar. Arong do dison duren. Oke. 200 molo langsung kamu ulala tu ucok durian ngaulo 400 on. Yang berkeinginan duren. Oke. Harga tetap sama Rp250.000 durian. Arong durian ison Rp250.000. Arong dope dison aduh karneon. Naniura. Sadanai naniura. Ya. Amanami Sitorus Korama, ketua ni Korama, basong na suara. Biasanya jagodoi tu naniura. Oke. Sitorus naniura. Sitorus naniura.
Majalonan ura, oke. Todong malangsung, nak persoalan ini mo. Adong do pedison saksang, oke. Ibuat tujabu petau dak pola masalah, asal may garar. Oh, dia, oke. Pinasahat, marsuara jonnya kamu na. Korama nak kinung ate. Si turus di mana nak korama? Oh korama dia te. Koramil dang dobe. Dang dobe. Adong dihamu inahana. Dang buat omu seranayon. Inahana. Nau mabut tamu serana itu asaha bison. Mabut tamu serana asiro hamu ihalahan. Oke. Ina Maria dang buat omu seranayon itu asaha bison. Dah lah, lemba. Ina Maria. Ina Kamis. Dang boyon buat omu seranaya asaha bison. Ina Kamis. Gak usah. Oke. Ina Handar nak kini. Ina Kamis udah diambil tadi, udah ngambil orang itu tadi. Nggak salah, songon naso bergerak. Boha, negora mah gadup wek sadaa buat tamu maun. Manang isi petah maun karar. Wek sadaa. Apa? Wek sadaa. Wek sadabe. Wek sadace. Jangan dong. Wek 2. Daripada hubuk kami yang mula ko tujabu. Wek 2. Wek 3. Wek 4. Wek 4. Obat ado Obat ado situa. Wek 4A. Wek 5. Wek 6. Wek 7. Waduh gawat nih. Wek 7. Ina Kamis, Ina Hanna, Kur'ama sudah. Oke. Ina Maria sudah. Seksi perempuan. Seksi perempuan. Idea. Ketua ni Ina Hanna. Idea itu. Ketua Ina Hanna marsuara haminang. Nyonya manurung burur sitorus. Nyon. Nyonya sitorus baru manurung. Nggak jeon. Aduh. Nyonya sitorus baru manurung. Ketua Ina Hanna. Angkatan kamu nang idia. Roro nak ikwida. Songona roro nak ikwida. Ina nyonya sitorus baru manurung. Oke. Lihat kamu mah. Oke. Ima. Nyonya sitorus baru manurung. Isi dope. Sian wek sada B. Nyon. Asa habis 3 na meon. Wek sada B. Batu inang baru sirigarina maleno mulai ku. Ngadue son. Tulunay na mo. Dan. Oke. Oke, nah. Iya. Dan. Angkat tangan lagi toh.
Angkat tangan lagi toh. Siapa tadi? Ini katanya. Nah. Oke. Angkat tangan. Asa habis. Dua nai namon. Hah? Tulunai. Inang baru barus, nyon inang. 250. Ambillah. 250. Ya. Enggak tahu aku. Wek 7, nantulang. Nih. Gawat tuh. Siapa? Sudah? Tinggal 2 lagi ya? Tinggal 2 lagi makanannya. Tinggal 2 lagi makanannya. Seksi perempuan. Seksi perempuan tadi. Udah kemana? Seksi perempuan. Oke. Dari WEK 1A, adong dope. WEK 1B. WEK 2. Oke. Saranayon. Ise. Oke. Unga, asata lanjut acarata. Oke. Sudi salaki sian sipirok deh, pasti manis. Itu udah salak pilihan. Ise. Ini kan nggak tahu orangnya ada atau enggak. Keluar untuk ulos atau apa lah dia nanti. Entah ulos, entah handi-handi, entah apalah dia mau nanti. Oke. Ini handi-handi udah ada yang cash bayar. Jadi maksud apa sekarang? Ya emang sama. Molonga sipur hitam marsipanganon asa taudu tim se alayanggo adong dope lelang buah dengan harga murah. Itu harga murah. Jala adong durian harganya Rp250.000. Jole tutup marsipanganon ilo aku asa talanjut. Mangaradihiaman non Oke. Inang mangaradihaman no majalulus muse. Oke. Mangaradihaman majalulusan no inang boru gultom, boru sitorus. Bonyonya hutauruk boru gultom. Oke. Kemudian amanami silaban boru sitompul senwek 5. Berenami P hasibuan boru nai. So ingok be. Boru sirait, sorry. P hasibuan boru sirait, keluarga silaban boru sitompul, Nyonya Siregar, keluarga Siregar boru turnip, Benny Sabarita Sinaga boru perangin-angin, Franciscus Hendra sudah, Arwan Hautauruk boru gultom, Situa P Panjaitan boru sitorus, siapa yang ini? Situa Panjaitan boru silalahi, sitorus,
Oh si turus burusiahan. Nah ulus maju, nah ulus. Tada, komang korana. Padok ko. Nyonya hutauruk borugultom. Ano bajolo saya mamartangi yang. Oke, ano. Nyonya situa pajita burusilalahi. Walman Siregar Opu Ayu. Oke. Mangaradihiyam mada. Asa tutup maju parmanganota. Ya sudah, kalau nggak ada. Lain mau buat. Coba tuh nahon. Pinang itu batu inanami inang Bible Pro menutup parmanganonot dohot tangyang. Olo. Hamu dua pangido. Tapasonang majolo hudul dia kainganat tabi. Tapasonang majo hudul dia kainganat tabi asa ditutup dohot tangyang. Ala noksipul hita marsi panganon, amanami nanami, tapasonang ma asa tatutup di namarsi pangano, di naung marsi pangano kita. Marhite namarede 312 ayat 2. Nungadile rak mahita mangedehon. Nungadile ono Tuhan si pangano nami tau hasanga pundi homanuan ubana mi pamatangi rodi gugu nasudi tanda nalas rohana mi dapat sadar rohata martang yang mahita mau lihat puji-pujian di sobahon hami tu adopanmu Tuhan nungabusur hami marsi panganon di partodion marhite ibadah nami sadarion jalanunga ditabaya sini roham bosur hami marsi pangano sinumon si panganon ni pardagingon sian asini roham sian hamoraumi jalanunga marlas ni rohami mangaton si pangano sinumon narade di ngulu nami di baheko alani saya lehom magugunay baru di hami lehot di hami hahi pason marhite na tarbahek kami mangula-ulaw nami dohot manguduti ngulu nami jalan na tarbahek kami marulupulok marlas ni roha di habisiho kapistaran nasian ho di nabuy hami laho mangula na saulaw nami alani Tuhan pasikok malas ni roha nami udutammu ngulu nami tu hari nama engro dinasikop di ngulu pardagingon nang partodion nang dongan nami nasodapok mangasi inumon alani hapogoson sarihom manang nasida asabuhi hami rap marulupulop mamuji pasangapoko nang ruas ni huriam molotung di pakilalahon nasida hurang di sipanganon pardagingon homa Tuhan napatukon ngulu nasida diulaon nami sadarion patuk maale Tuhan marhite gugum dohot huasomi asatung sikop ulaon namion bui mamuji pasangapoko jala hiras jala hisar pamatang nami marsobba tujolomi majalo akang ngulu-ngulu silehonomu mamuji dohot mangalehon jala pasahaton ngulu nami hibul tuho Tuhan asima roham jaloma akatangiang pangiduan nami patuk mangulu nami jala patau mahami jongjong di adopami marhite Yesus Kristus Tuhan nami asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus olong ni rohani de bata ama doa persoalan itu di forbadia ma nama dongan hita saluhuna amin. Tahu dua tima alat acara ta saunadis tonga dua dope
Budupi hita lelang ulus. Dukonipian non asa tapatupa tortor. Pugora hami ma akan naparjolo silaban boru sitorus senwek 5. Nyonya Situa Panjaitan boru silalahi wek 2. Nyonya Hutauruk boru gultom wek 2. Dr. Andus W.E. Siregar amanami na tuai Opuayo. Tujulo mahamu amang berenami P. Hasibuan Patar Hasibuan boru sirait. Tujabu. Hah? Iya. Iya, kasih sama bendahara aja. Iya. Iya. Oke, ya. Isi itu si Erlin situ buru topuli suaminya. Inanami Sinaga boru sitopul wek 5. Inanami Sinaga boru sitopul wek 5. Dang na iro ko kalahod do gora jo sa dapetan ulus den na do. Dak inanami isinakin Sinaga boru sitopul wek 5 ido. Na sian si mare ide. Olah dia natar baik kamu do. Iya. Oke. Berenami Patar Hasibuan boru sirait. Dia hamang Patar Hasibuan boru sirait. Amanami na tuai Opuayu W.E. Siregar. Oh ngasi BHP. Oke. Kawal na tutu untuk tinggang. Oke. Enggak, oke. Doko namang jo tu paresesi. Ise? Baru Tagalong. Oh nyonya situ me yang baru Tagalong na jauon. Bapak ma aulat dina terbaiko do benomu. Bapak ma. Oke. Ngai dia nakian. Beranami Patar Hasibuan, ngai dia si Patar Hasibuan. Ngai dia oh iya do boru nami ya oke. Boy son. Sinaga boru ngasombe. Oh, yung gason, isirupe. Ida Maulida baru Tagalong. Hah? Gak ada. Nyonya Pangaribuan baru Silitonga, nasian baru ada. Naik wek 7. Nyonya Pangaribuan baru Silitonga sian wek 7. Paham itu? Rumah ho 7 lun. Olak dina terbeko do benomu. Mulai 5 juta bedak pola kaberatak kami sih. Oke. Inanami nakin nyonya Siregar boru turnip. Ino kita Nyonya Siregar boru Ido kah? Boru turnip iya. Iya boru turnip. Nyonya Pangaribuan boru Silitonga. Oh. Nyonya W.E. Siregar boru turnip. Tujulo aminang. Nya dua basehu bereng edi rinatai sinar aku. Oke. Boru si jabat. Oh, nantulang boru si jabat. Paema nantulang? Nantulang nyonya si tompul boru si jabat do tahe. Nyonya si tompul boru si jabat. Oke. Para kakamu sauti asasiat. Oke. Oke. Nyonya W.E. Siregar, W.E. Siregar, sorry, amang sama-sama. Oke. Sada 2 tolu 4 5 6 7 8 sia. Asa pasnan 10. Isi masih renai. Oh.
Baik maho. Ate, J Gultum. Oh. Baik, 10 majo. Oke. Seksi paradehamu 10. Oke. Petugas lelang, pencatat lelang. Oke. Pajolohamu saotik. Asasiat aka anak kota petugas lelangnya. Oke. 10 ini ya. Para batusan itu. Ido. Kawal jona tulang ida. Molodang bajo kursi di pudidang. Tahan do. Oke. Sudah? Sudah ada pencatat lelangnya 10? Hah? Oke, ya, oke. Sudah? Ngabi amang, ngaradi 10 halak. Para musik. Nakin na goray silaban baru sitopul. Nasenwe limay silaban baru sitompul. Udah. Silaban baru sitompul. Amang uya bang. Ya. Udah pulang. Atong baru silaban lima yang rambut putih. Ngabi amang, pakai namang mak. Di nanami doho tamanami di son. Goda kuida akang punguan nilan siedon. Akan ang matuha. Alayang ko pinaposo. Luar biasa di keteladanan na pinasahap muna. Posroha siap perbuih ni hapor siap muna do. Namar huria di huria HKBP Manuelon. Nah saya toktong ingot tamu di hata ni debata. Nani do ni Tuhata marhiti Raja David di Pesalme 100 tului. Pujima Jahoba ali tordiku jala unang tung halupa hodengkan ibasana sudena. Pujima Tuhan Jahoba ali tordiku. Ay pardengkan bahasa do ibana. Tung dengkan bahasa ni debatado na mangiring-ngiring ngulumuna dohot ulaw muna. Boy sa hatu tikyo kita pajupang jala di bagasan las niroha. Oma huriata HKBP Immanuel na luar biasa jala natoktong mabaritaho barita nauli. Parbué niya ka panupahyo muna do sa luhut nai siya tiki nasalpu sa hatu tiki nuaim. Di tahun kesehatianon toktong ma dileo kamuna roha muna laho manupahi huriata jala tama huriata HKBP Immanuelon pasahatom moleate dia katupak doho pelian na pinasaha muna. Atong amang doho tamuinang. Siya nuduk doho torok ni roha. Pasahat tamima uluson. Di bagasan roha madok moleate tu adopan ni debatam. Las maroha muna macalosa. Las maroha ni huriata nang napasahat tosa. Amak padenami baida amang mamang.
Senna tu Muhammad Muse perjulu ate baru pian tuna poso. Kasih apanya bang? Halo. Mau lihat emak itu tak kipas sudes. Tes. Mau lihat emak itu tak kipas sude. Nah hadir di gerejawan pada saat ini. Jadi tak pula guda ngamak katai ngamak poro suara pensiunan guru. Jadi sian kami 3 juta. 3 juta rupiah. Sianinang Nyonya si Jabat Boru si Tumpul. Sian amang awe si Regar 10 dong. Bagaimana? Aku sebagai tambahan namun, napa 2 orang namun ada. Jadi mulut sanau 1 juta nama tambahan. 1 juta. Okay. Sian amang insinyur awe si Regar Boru si Tumpul. Boru Turnip. Nyonya si Tumpul Boru si Jabat. Itu nakit. Nah perjulu. Nyonya si Tumpul Boru si Jabat. Iya. 3 juta rupiah. Lihat, malah si nami keluarga si Buan Boru Sirait sada 1,5 juta. 2,5 juta? Sada 1,5 juta. Oh, sada 1,5 juta. Mau lihat ya. P. Hasibuan Boru Sirait. Anggon perpudian doangunan itu asal godang. Dari kami keluarga Desinaga Boru Sitompul 1 juta rupiah. Desinaga Boru Sitompul. On gudang don, dongaku don. Ada. Atong dampingi mah sebel ka? Terima kasih kepada Tuhan. Ucapan syukur dari kami keluarga Pangaribuan Boru Silitonga 1 juta. Terima kasih. 1 juta. Pangaribuan. Anggong. Siak kami keluarga Nyonya Situmeang Boru Tagalung sada 1,5 juta. Keluarga Situmeang Boru Hutagalung. Inang natua-tuai nama. Nyonya Hutauruk Boru Gultum 1,5 juta. Nyonya Hutauruk Boru Gultum 1,5 juta. Oke. Mulai hati madihita tarlumbubi mulai hati madituhata. Molo sianau Nyonya Panjaitan Boru Silalahi 1 juta masih anau. Nyonya Panjaitan Boru Silalahi 1 juta rupiah. Anggona mang Preses Marboru Nabi Tupulu dan Nabi Keluarga Sregar W2 Boru Nabi Tupulu. Oh lo hula-hulai pasahaton nakin. Mau lihat mah di Tuhan. Oke. Boy depe di hutan ulau sadarion. Sadarion sian huriata. Jadi olah nina terbaik kami sekeluarga 1 juta mah lupa satan. 1 juta mah ipasahat nasida. Menabay na mayamang. Sebelum ning anong iba nasida siya proposal. Ate, amo. Anggon, hati-hati kita ba? Hati-hati. Hati-hati kita. Kami mewakili keluarga JJ Gultom. Atas kebesaran Tuhan kami berikan kepada gereja 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Mulai tego udang mah. Oke, iya. Alai luar biasa namang dohot tamu inang na perlu tahatindak kon di bagas tikyon. Onam molososak ono palak maon na naung babalu. Itu teh. Sada dua halak maon nang martukot-tukot. Ido. Lu biasa nasida Radedo berohana laho mangurubi mameleho peleanna. Tepuk tangan maju tu akalansia na sangat luar biasa di song. Mulai ate godang tuhata mamangalehon gajang nyumur di hamu. Lam humi pasamu. Ate dengkan-dengkan kapoparamuna saluhukna. Ya kadong aku na poso saya tuhata mangalehon pasok. Matutu. Tujuluan di arion. Agiat marpanupahi songonaniro ni Apostel Paulus di Romualu ayat 20 marpanupak tunadeng kado saluhukna akana mangulahon ulaon ni Tuhani. Amak pada nami pada mang mahasahatan dohot si tiyo-tiyoy.
Oke. Arong do pera. Budi pe sa trip mai asama nortor hita. Ate amang RR si Hombing buru tarigan. Inang tua Nyonya Insinyur W. Simanjuntak buru panggabean. Ulos. Baik main anak tua, olak ni natolak gogobo. Olo. Inanami, Nyonya, bukan. RR si Hombing buru tarigan. Buido, among. Oke. RR si Hombing buru tarigan. Nyonya si Senwek Sadabi. Oke ya. Oke. Ise. Siapa? Nyonya Siahan buru Sitorus. Tujuh inong na tua. Olak ni natolap gogo do. Olo. Posmarohamu. Oh Nyonya Manulang buru Sianturi. Bae, olo mainong. Oh idongon. Nyonya Manulang. Daw. Buru Sianturi. Oke. Siapa lagi? Baik, ma. Asa tahu dulu itu tortor. Isi nakit do beto. Ngayo beanggo inak tua ngason. Si Leo Siahan. Aduh. Imajo. Ina majora. Tuluhala majo. Oke, habison tortor nama hita. Habison tortor mahita ibadah hiyama kaulosna. Pakai seramu ma inong. On nama joro amang haru amang preses. Taron nama joro haru. Tuluhalahon ngaonggo. Ale tuluhalahon amang audo na kaistimewa. Audo na istimewa. Oh, musik apa? Ayo. Ulahan nami mak hata nitu hatta dohot roha mandok mulyate tualak inang dohot amang dison keluarga disaluhut dengan bahasa dohot burjuni rohamuna laho manuf pahi ulaun ni huriat tadison asa saya toktong marsihot somubauba di bagasan Tuhani songon nanidok ni tuhata di Joshua sada ayat siai asa pirmatodim jalan marsihot somubauba di bagasan Tuhani saya toktong ma pirtod dini ruas dohot parhalado ni huriat dah HKBP Manuel marsihot somubauba marsigatung jalan marsiranggut holat Tuhani marhiti aka ulaon di tonga-tongani huriana dison asa boy tulus ulaon di tongani huria HKBP Manuelon marhiti pesta tahun kesehatianon muleate hu pasahat tami di panupahiom muna alani naik pasahaton ni huriata muleate tuhamu marhiti uluson jako kamu ma di bagasan las ni roham hu pasahat tami ma di bagasan las ni roham amak padenami benda mama.
Malaku pasahata mi matiki, tu amang sian tong mas sabula kananon. Jadi mulai tema di Tuhan, mulai tema di tasalu nak anggo aura amang padua haliun nama yulo si amang au di bagasa setahunon. Malah dia sini amang baru dope di yulo si amang di tablet tenun. Jadi mulai tema di Tuhan di bagasa setahun di bagi yulo si pareses 2 hari luar biasa sama. Jadi yang go kami amang di bagasan Ias di Roha, Dohot Las di Roha, Pasat Taima, Songon Katin Ulos yang kami 5 juta. 5 juta rupiah, sian amang si Hombing. RR si Hombing, Boru Tarigan. Maulia temarita soni nang itu hatta. Sian au nyonya 9 juta Boru Panggabian opung Federico 1 juta. 1 juta rupiah. Sian nyonya Insinyur W Simanjuntak Boru Panggabean. Iya, 1B. Bukan, Sedai, Boru Tampu Bolon. Gak kedengaran. Praktakas. 3 juta. 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Oke. Mulai teko udang mah di amang Dohotinang. Nyonya Manulang Boru Sianturi. Nyonya Simanulang Boru Sianturi. Oke, 3 juta rupiah. Mulai tema. Anggia mamar panumpang. Tunadenggan di Huriatai. Mulai tegurang di amang shopping. Inang Nyonya Manulang Boru Sianturi. Inang Boru Panggabian Boru Panggabian. Tuhatta mama masuk-masuk. Ulan amang di kantor. Nang di perdalanan di ngulu ni halak inang. Salu nadot akapo paramuna. Amang padenami, pada amang asahata dosi tio-tio. Oke. Idok rohaku tortor majolo. Mangaradihama amanami situa Jesi Mamora. Lahu mangulu tortor dohot mengatur waktuna. Alai alarong do amang boru siahota ido. Siundion. Jolo diundi ma isero na parjolo nomor 2 nomor 3. Jala adok penggabungan niwek amang boruda. Oke. Adok penggabungan niwek. Amanami bendahara. Molong ada pot amang angkana. Saya godang ulus. Saya godak si panganon. Asa terlapor amang dah. Asa ta informasi turuas tahun. Oke, pinasama tu amanami si tua Jesi Mamora mangulu tortor. Mau lihat tema di amang ketua panitia pesta tahun kesatian Dohot Gotilon. Jadi songon pertoding di acara tadi panortoro di bangsa Tikion. Na perjulan non patupau ma tortor ni parhalado Dohot panitia. Baru na mangihut mamuse tortor ni sekolah minggu. Baru mangihut mamuse tu tortor di grup-grup. Dohoton hupasahat tami ma tu protokol songo dia pengaturan ni grup-grupon nalau manortoran non di tikina. Pinasa ma tu protokol. Jadi tabagi ma grup ta. Mola grup sada imasian wek sada A, wek sada C, wek opat. Tapasada tu grup 2 imasian wek sada B, wek 2, wek onom. Jadi toluwek ma grup sada dohot grup 2 toluwek. Sa grup naik tuwek wek 5, wek pitu, wek opat A, wek tolu. Jadi 4 grup, 4 wek tu grup sada grup. Ale untuk nomor urut anon kan songon na di jahohon amang Sintua Jesi Mamora nakaning Pangula Huria panitia sekolah minggu. Jadi untuk urutan tolu opat dohot 5 taundi ma amanginang taundi nyon ma nomor undina.
Jadi pinangidoma perwakilan sian grup sada. Imana kinang digorahon di protokol sian wik sada A, wik sada C, dohot wik opat, lahom membuat nomor undi di panortoron. Langsung dibuka. Jadi di grup panortoron na perjolo imasian grup 2 wik sada B, wik 2 dohot wik onom. Ima panortoron na perjolo sonari hujo kaima muse ne mewakili grup B, 1B. Grup 2. Nama wakili grup 2. Macabuk nomor. Inang Sintua Telang Banua. Jadi di panotoron nomor 2 nanon masuk masian wik sada A, wik sada C, dohot wik opat. Dengan sendirinya di panotoron nomor 3 nanon imana mewakili grup wik 5, wik pitu, wik opat A, dohot wik tolu. Tarsongoni ma para pangaturon ni panortoron dihita di bagasan tikion. Jadi upataka kami perjolon non parjolo mamajo panortoron sian parhalado dohot panitia tahun kesehatan dohot gotilon napa duahon panortoron masian sikola minggu napa tuluhon ano panortoron masian wik sada grup 2 wik sada B wik 2 dohot wik onom napa opaton anon sian grup sada ima wik sada A wik sada C wik opat napa limahon manotro manon sian wik 5, wik pitu, wik opat A dot wik tolu diuduti manon panutup sian panortoron sian ama remaja NHKBP. Sonima tertib acara di panortorota. Jadi dihita amang inang untuk penukaran uang adonggo di uang olop-olop adonggo di patupadi panitia di amang bendahara ni ulauta di bagasan sadarion. Dihita perhalado dohot panitia tahun kesatian ni huriata asa tabu menganata lah manotor mahita dohot tujolon na niuluh ni amang pareses distrik 10 Medan Aceh do inang asarap tujolon mahita amang. Dihita parhalalo ni HKBP Emmanuel Resort Emmanuel, panitia tahun kesehatan dot gotilon, dot keluarga. Mamerengingana mamolo daksiatan dop per di jolo ma ala ina di pudima ala ama atarsoni mamolo bolo daksiat tidak non. Ale molo siat dari tamar baris. Boy manos jajar, alemol dak siat di jolo manon ina di pudima ama atarsoni mahurasa. Mamereng tempat nahurang membadai, hurasa boy mahita 2 bajar 2 baris. Dohot panitia pembangunan tong mara tujolo mamang sianipar. Ayam mau lamak siana porong, odoma panitia komplit doni huriata, panitia tahun kesehatan pe masuk, panitia pembangunan pe masuk, sudedo panitia dia mangon. Panitia natal. Dohot keluarga, do inata, panitia tahun kesehatan dot keluarga perhala doni huria dohot keluarga asa tabuat menganata di jolon setapai panortoron, molodak siatan non. Horong ni ina di barisan depan,
horong ni ama dibagi di barisan paduahon. Atersoni ma pengaturan ni barisan ni panortoro di hita di bagasan tikion. Atersoni ma tapasigop sautik merdala do tiki. Olo alaso ni pangidon namang pareses ama ma di jolo ina ma di pudi. Petugas sian nehenah KBP, sian seksi dana, mangaradeyak kamu na papungu sawerada, oke? Dia ke seksi dana, marbagi, papungu saweran. Jadi di hita mamereng torop ni hita nama nortor di doro aku boy do tabentuk dua barisan, ama ma di jolo, ina ma di pudi. Dihita mampu. Nungabe asata tamulai acara ta. Jadi asata mulai acara ta. Parjolo mahita madok mulai ate tutu ata perdengan basai di asini rohana na totong madongani hita mangaramoti hita di ulat di bagasan sadarion. Boy tapaturesa da ulaun nabalga di hutong-hutongani huriata ima ulaun. Tahun kesehatian do pesta gotilon noktarayah di bagasan botarion. Songonima dihamu pargodang nami. Gabi amang. Mau lihat tema tadok tutu ata perdengan basai ala luar biasa do di pangaramotion na dihita di bagasan tikyon. Alani amang padenamina malo paridana susuk perlo penatabo nakso do nunga di boto. Alani ngulaw na ima panortoron alulod do mga tuamat na martua di bata alasan ibana do paso do pangurupio dihita natotong day pasa na tuita alulod da mga tuamat na martua di bata. Mau lihat tema amang padenami nunga di aliolok kamang tua mata nomor tua di batapa. Sonari aluolo damang matu maretata tu panggonggomi asa di boto nasida hita di pestata di bagasan botarion. Aluolo damang ma. Mau lihat tema padenami sonari aluolo damang mamuse tua mata raja do inata sori pada tu nato situ ada torop nadong di gereja tahun alolo damang. Mau lihat tema padenami sonari neng manotor mahami parhala do ni huriah gapipe Immanuel dohot panitia tahun kesatria do pesta gotilon. Na niuluhun ni amang pareses distrik 10 Medan Aceh amak padita Hendrik Nabi 70 MTH. Alani amang siajur mula topa baik god baik damang magodang mula las padong mat godang soba. Oleh tema amang nung ada damang pes kodang mulai das godak soba. Sonari baik damang ma kodang si bane asa sudihami perhalado dohot ros di hurion di bagasat dame tujulan nyareon asa totong di bagasat sadani roha hami manguluhon huriah gapi Immanuel Nabolonon. Baik damang majo godak si bane. Gabi.
tema di hamu pada nami. Sonari neng mangaliat mahami amang. Jadi tersonom ma aturan na. Parjuluman non mangaliat kita sehali mulak mau setuinganan na. Baru non fotak kami mahamu ruas ni hurianami di nalaho mangolopi aka panortoron ni amata panitia soninang parhala duni huria. Atar songonima. Jadi di hamuna amang pada nami. Neng mangaliat mahami di panortoron nami di bagasan Botarion. Baik damang magodang liatilas padung matu godang ulup-ulup. Ditiki nama selesai nom mangaliat asa Roma ka ruas nuria mangulupi hami panitia dohot parhala doni huriamon. Baik damang mamang. Kami mamu ruas di huria nami lama ngobolo mangolobi paralado di huria soninang panitia nami lo nama pareses Roma Muhammad Roma Mina.
Oleh tema dihamuna pada nami. Gabi. Lasongonima dohonon nami dihamu sudah nasa ruas di huri nami. Naung ro mangulopi parhalado soninang panitia di tahun kesehatan. Sasudina nabi nami namang tuata debatama nama ngaramoti nama masu jala tutabana ba padaraman dihamuna salukna tujulan nyarion. Alani pada nami. Gabi. Anak saya panortoro dihami. Tinahu mual tio binay panuhatan, baik damang magodak si tio las padong umatu hasahatan. Sonari linero matiki tu sekolah minggu pinasa matu protokol. Jadi nakaning nunga manortor grup amang pendeta preses, amang pendeta resort, Pangula Huria dohor panitia. Jadi bagian keuangan total hamu majo sadia pendapatan di grup sadana kaning pendapatan ni total grup pertama sadia. Jadi demikian juga nanti untuk grup kedua, sadia pendapatannya. Jadi nanti terakhir kita udah tahu berapa total dari manortor dapatnya. Oke, Amang masih Amang juga ini lanjut, bukan? Sekolah minggu Amang. Jadi Doton nilai omatik itu anak-anak sekolah minggu asa masuk mana sida tu garijaon lau waktu pau panortoron na nyuluhon nyaka guru-guru sekolah minggu. Baik damak panomon-nomon nai, bah narong.
Jadi alanang manotor mah anak sekolah minggu na didampingan di guru-guru sekolah minggu ala dong dison amang manurung guru ni sekolah minggu pinasahat matuna sida laho mangido tortor nasida. Sautik pengumuman dihita jumlah perolehan. Oh itu lanjut. Shalom, shalom. Oleh ate amang inang, dison hami jongjong seksi guru sekolah minggu, dot anak-anak sekolah minggu. Di sala merlas niroa hami ala hari kesehatan dot pesta gotilon. Alani hami neng manortor. Amang pargol pargoci nami namalo. Paridahan na subsub parlopan na tabo. Nialap manogot tinarua potari. Marmula do na uli, marmula na ringgan. Asa bedamang magodang mula-mulai las pada mudamang tugodak sobay. Mulai amang nunga di bedamang godang mula-mulai dot godang sobay. Hawang ma abaroba di atas ni si betuon. Saya berjumpa hitam marwa jala jolma si hatiruon. Asa mertatan main baringin marurat ma jabi-jabi. Asa saat mata dibaringin tinupak nia puta mula jadi. Asa hadis di si malungun ma si raut manatonga. Asa saat ma amin uli bulung tinupak amat tadi bata. Hidupak mahami lau gabe di tia-tia lau mamora. Asa gabe anak-anak na mertua mahami dot boru na marroha. Alani amang pargot cinami. Bedamang magodang kasihnya seperti sungai.
mau lihat tema di Padenami, sonare pinasakmu saya tu guru sekolah minggu. Oke. Mula temang pargoci nami. Nunga di badamang godang na pinang ido nami. Pinati ko bujur main na tu tapi ni tapian. Saya tu dia kita mengalahkan saya tu sima dabotan Tarsaulia. Di topi ni tahu di sima di topi nila tahu di sima kita mengalahkan saya tu sima itong dabota kita ka dadenggan. Alania mang pergoci nami nungga nakin pangido mahami sada godang ala jala di sama mengolopi makan tua-tua nami asal lau tu sakuni aka anak-anak sekolah minggu. Jadi amang pergoci nami salinai berdamang ma Yesus kekasih jiwaku. Jadi di nama notoran nonaka anak sekolah minggu dohot guru-guru sekolah minggu panupahiono nono tukatong nasida don. Jadi asa ringkas mahita sudah ka opunga tulang amang boruna manupai nasida. Asalas rohan ka anak sekolah minggon berdapo hebeng ibana sa opunga do sa tulanga. Mau lihat baik damang ma godang no bartusi.
Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Gajah badannya besar, tapi aneh matanya sipit. Lebih aneh binatang siput, kemana-mana rumahnya ikut. Lebih aneh binatang siput, kemana-mana rumahnya ikut. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. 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 Horas. Jadi untuk anak-anak sekolah minggu, sesuai dengan kesepakatan panitia, uangnya bisa dikantongin, dikasih sama Amang atau sama Bapak aja. Ya, nggak usah. Oh, dikantongin ya. Dikantongin. Sama Parmusi juga. Oh, boleh dikasih sama Parmusi, tapi dikantongi ya, nanti dilapor sama Bapak ya, sama Mama dilapor. Di gereja dapat uang waktu manortor ya. Nanti dikasih tahu. Sonari pinasa matu guru sekolah minggu. Mulai ya Mang. Jadi mulai ya Mang Parmusik nami. Nung beko sudah godang na pinangido nami. Saat-saat di Solo mena saat mana tu botean. Saat mai tahu tu sudah tangaroyan, saat mai tahu tu parhorasan. Alania Mang Pargotci nami, benda mama godang hasaatan nai. Saat di Solo, saat mah dan tu botea. Horas mah tujuh. Jadi mau lihat tema di anak-anak sekolah minggu, soalnya guru-guru sekolah minggu di Panotoron Nasida di Bagasa Tikyon. Sonari sekedar informasi tuhita sudah ambang inang perolehan olop-olop di Panortoron ni Parhalado dohot panitia godangna 2.820.000 rupiah. 2.820.000 rupiah. So ini mak informasi na boy hupasat tami di tengah-tengah tamo lihat sonari hupasat tami matu protokol. Amang Inang sambil mempersiapkan tadi urut berapa Amang grup entah mana. Jadi kita undang dulu seksi lelang. Seksi lelang akan karena makanan kita masih banyak buah dan sayur-sayuran. Ya. Jadi sambil bersiap-siap grup 2 yaitu WEK 1B, WEK 2 dan WEK 6. 3 WEK ini bersiap-siap. Maka kami serahkan waktu dulu kepada Amang seksi lelang. Adong do pihak kainang lelang di son. Mubazir molo sota hepa-hepek kon. Sudah. Adong durian di son. Hanya 200.000. Siapa peminat durian? Adong di son 3 paket durian. Durian, halo. Durian. Ise namargiat ni roha sambil persiap-siap manortor urutan pertama. Durian 200.000 rupiah. Yang minat sayangan non gabe mulo mulak tujabu dangi persaulihon. Saat ini sekolah minggu 2.702.000. 2.702.000. Mau lihat ya di Tuhata. Kemudian akabuahon nakainang. Halo, napaso bulong tolonglah dijual ini. Ya. Yang kecil-kecil ini aja. Oke lah, napaso bulong 2 atau 3 orang masih ke sini. Bawa dulu ini nih. Biar laku ini. Sudah.
Berapa ditawar aja? Yang kecil-kecil aja duluan. Berapa ditawar aja, kasih aja. Ya, berapa ditawar, ini nih. Ini kan ada yang kecil itu. Berapa ditawar, kasih aja. Daripada nanti mubazir tidak dimanfaatkan. Kasih aja. Berapa ditawar aja. Kalau dia bilang 100 sudah. Daripada enggak. No. Nah, ini sampai ini juga. Berapa ditawar saja, kasih aja. Ya, berapa ditawar. Nah, Poso Buluk juga ini yang minat buahnya, oke. Berapa ditawar saja, kasih aja. Berapa ditawar, kasih aja. Tunai bilang tunai. Hah? Ini. Iya. Berapa ditawar aja, separuh harga pun boleh, nggak apa-apa. Daripada nggak laku. Daripada tidak laku. Oke Pak, daripada mubazir uangnya. Ini Bohado nasian ina kamison, hasangon. Bau nggak data, buka mah itu bagi-bagi hamu nama. Daripada gabe. Inahan na nyon hacang mo no buga. Udah 300 nggak apa-apa. Iya boleh. Itu inang preses. Udah silahkan aja. Kasih aja. Kasih. Sian punguan ina Kamis tu inang preses. Oke. Iya. Oke. Sian punguan ina Kamis tu inang preses ya. Ina Kamis, halo. Non hasang mo na umano. Tawa mamulak. Manang bagi-bagi hamu may sobuti. Silakan aja 100. Hah? Iya aku bilang. Gak apa-apa. Nah, non, oke. Daun. Hacangot do. Ina Kamis. Oke, dilelang ina Kamis 250.000 rupiah. Bagi hamu maun, asata persaulihon, hasang gue, ya bagi aja, buka dan langsung bagi. Daripada nggak laku. Mana tadi yang rombongan panortor pertama? Mana? Rombongan panortor pertama tadi siapa? Wek berapa? Lupa. Wek 2, Wek 1B. Bersiap-siap, panortor dari grup yang pertama, yaitu Wek 1B, Wek 1B, Wek 2, dan Wek 6. Wek 1B, Wek 2, dan Wek 6. Tusom mahamuna. Bersiap-siap mahamu amang inang, sian Wek 2. Grup yang pertama, Ima, Wek Sadabe. Sorry. Wek 1. Ya benar. Wek 1B, Wek Wek 1B, 2, Wek 6. 1B, Wek 2, Wek 6. Tusom mahamuna. Kalau nanti inang itu, kalau jumlah orangnya sedikit, tambah lagi ke Wek lain. Asa top. Kalau hanya 10 orangnya orang ini misalkan. Tabereng tiki hamu Oke. amang inang. Asa dapon anon dongata grup nasing. Asa unang pasore huita. Oke. Di acara tahun. Molo tiko halak nga amang buru, tabay hamu mawek nih. Iya, igabung mamuse. Oke. Sonari pinaginoma tu grup 2. Wik Sadabe, Wik 2, dohot Wik Onom. Wik Sadabe, Wik 2, dohot Wik Onom. Asaroma tu ingananon lao iya. patu pau panortoron. Oke.
Ugorau kami salinai, week sadabe, week 2, dohot week onom. Oke. Isomahita panitia. Isodohami manang isan amang buru. Panitia Majalo Haroronal. Isodohami manang isan. Unak Jadi salah. pinasak ma tu juru bicara ni wikat lau bakal amar napuranom mangasumani. Jadi mulai tema di panitia. Mulai tema. Di son rodo hami sian wek sadebe. Gabi. Wek 2 wek onom. Dohot wek onom. Jala lau pasaton saksi-saksi nami marhiti-hiti pertortoran sian wek. Jadi buah hita perlado wek 2 dohot wek onom. Dia situ wek na. Dongaku seksi dana. Dongaku seksi dana. Oke, rohamutuson tulu halak. Majalo sati-sati na naik pasahaton ni wek 1B, wek 2 dot wek onom. Seksi dana, halo seksi dana, tulu halak kamu rotuson. Majalo sati-sati na bedoan ni. Oke. Nanti mereka akan bawa sati-sati, klien yang terima ya, oke ya, oke. Baru nanti disampaikan 3 orang ini week 2, week 1B, week 2 sama week 6, 3 orang. Iya, oke. Jadi sadahata mahita tu para ladon week 2 dot week onom. Sadahata mahita sada panggiduan mah. Baik mah. Oke, jadi ala somalo hami mangido tortor pinasak maturuas lau majalo tortorta. Maula tema dito atta. Yining manotor mahami week sadabe week 2 dah week onom. Permusik nami nek pasa siluan nami mahami. Gabi. Pusuk buhi panatapan ni tahu tu ba. Bai dawang ma godang mula-mula lau padou ma tu sopa-sopa laos tu dua do tu. Tu lihat. Tu lihat. Beda bang mak. Sita Lasari.
si hala bolo Santa Bibani umje jela naso taroro mai gadoki
2 tahun nomor pesta ita. Hehehe. Hola nala di sini corona. Lagi oke. Ido Roma hita makalo-kalobi ang mga Roma hita. Ido. Doon maparmusi dolo-kalobi. Sempurna ukur ku bantu bagilah beli murah suku perjalanan yang biar tuliskan kata surat-suratku oh piring manggisku nantulah lihat di laut borbi si bok-boki, si birong baloti, birong galon, oh birong galon, birong peho ito, alay manisto, birong peho ito, alay manisto. Boy, balik ke tempat, balik ke tempat. Ada motor. Bujur Markibot. Oke. Dipasok. Ya, tukar musik atau lagi? Tukar musik namanya. Jadi, ala nungasido kami manortor. Si Anuik sadabe, wik 2 ada ui onom. Tinahu men namual tio binatu panuhatan. Badaman mas tio, no, padu matu hasatan. Gabi bang. Gabi emang. Mulai tema secara khusus di ruas Wek Sadabe, nah dohot ita gotong royong manupahi pesta tasadarion. Saya gudang ma pinasudata jalo. Mulai tema. Sonari pinasahak matu panitia aladong upe-upe kami di zona ka sipatu paon. Habisnya no dilanjut memsedo panortoron. Jadi habis lelangan non Bogorau kami ma persiapan tu week sada A, week sada C, dohot week opat. Asal bersiap-siap mana sida? Sada A, sada C, dohot week opat. Sada A, sada C, dohot opat A. Week sada A, sada C, dohot week opat A. Marhobas-hobas siam matuson. Sambil halo anak muda, tolonglah jual lagi lah ini. Berapa adanya lah. Berapa adanya aja lah. Amanami si tua bintang. Nggak dia. Amanami si tua bintang. Halo. Idia nasida. Buhano konsepna taringo tu pisango. Si buat do
Manaksi gadis. Adok pisang iso datang buat terbuat salak mulakan dok tujuh sayang. Sada A, sada C, dohot wek opat A. Roma itatuson. Halo, wek sada A, sada C, dohot wek opat A. Roy. Dohot wek opat. Sada A, sada C, dohot wek opat. Iya itu. Roma itatuson. Halo. Akan apa sobulung jual aja. Berapa dia minta, oke kan aja. Roy tatuson, wek sada A, sada C, dok wek opat. Iya. Nggak tahu, nggak bisa. Bikin aja 200. Bikin aja 200. Nah, 200 nih kudu. Halo bila 200 ya. Hanya udah kan? Sada A, sada C, dok wek opat. Itu sama, amang urus mamora. Esok kamu, ulo kamu kontak tak? Sada A, sada C, dok wek opat. Oke. Seksi dana ada ini ada tiga wek. Mangara dia mutolu. Sada A, sada C, dok wek opat. Mangara dia mutolu halak. Lamat jalo sawerna. Oke. Para kakakmu akainang. Oke. Dijarangkan. Sada A, sada C, berarti hanya 2 wek aja ya. So wek 4 gak ada ya. Empat tadi. Wek apa inang? Oh inang baru regar. Wek 4 atau 4A? 4. Oh. Jadi sisanya nanti berapa lagi? W4A masukkan aja. Kan ini W4 nggak ada yang datang. W4 aja lah. Oke, W4A. Masuk mahamu W4A. Perlu silakan aja. Oke. Jumlah ni tortoran sen wek sada B. Informasi dihita hasil tortor si Parjolo nakin rombongan 2. Sati-sati itu sian wek sada B godangna 1.110.000 rupiah. 1.110.000 rupiah. Wek 2 800.000 rupiah. Wek onom 450.000 rupiah. Jadi hasil tortor nakin gabungan wek sada B, wek 2 dan wek onom godangna 1.249.000 rupiah. Mola tema. Mama, pakai seramu matusan. Ngado wek opat A iso nate. 1 ikut wek 4A, wek 4A. Oh udah. Wek 1B, 1C, wek 4A. Oke. Halo, seksi dana 3 orang nanti menerima sate-satenya. Seperti yang tadi juga. Oke. Uluan amang boru semamora, Mak. Jadi pargodang nami nuaeng disok kami sian wik sada A, sada C, dohot wik opat A, lau patupa panortoron sekaligus
pasahaton sakti-sakti sianuik. Jadi pinagino matong tu panitia lau bersiap-siap menerima sakti-sakti na sianuik. Jadi di perkodang nami, naik pasahaton nami ma sakti-sakti ni wik, baik damang ma godang naho bartusi. Mau lihat ma pada nami. Jadi saunari pasaton nami ma sakti-sakti ni wik. Alani baik damang ma godang. Arba bade, arba ma baik damang. Gabi. Lalu jion, di bata
ini mau lihat apa de nami nungah upasata mi be sakti sakti nami sian uik sada A sian uik sada C do sian uik opat A sonari neng manotor mahami baik damang ma tortor asa rotong ruas di huriam laho manupahi hami aka jemaat nadong di panortor nami di bangsa Tikion. Baik damang ma tortor naho partusi asa roaka ruas di huriam manupahi. Mau lihat ya ma, bepat deh nami. Memang gabi.
Lupita, Lupita. Apa katanya rap senimu tua duduk dalam lupa dohong Hubatu dosia nasongoni palaho Molo arong disatuti rapita itu senimu tua Urang saja rusia antar dirokoma Apa katanya rap senimu tua lutut dalammu lupa dohong Hiborosia nasongoni pangalaho Bolo arang disatuti rapida itu senimu tua Urang saja rusia antar dirokoma Perkabusan lima aha Bolo-bolo lima aha Bolo-bolo lima aha Perkabusan lima aha Bolo-bolo lima aha Bolo-bolo lima aha Lanjut Jangan dengarkan cerita orang Jangan pusingkan omongan orang Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling percaya Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling percaya Biarkan saja badai menghalang Perahu cinta takkan terpecah Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling mencinta Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling mencinta Cinta di dalam hatiku Hanyalah milikku seorang Walau hatiku bernyanyi hanya untukmu Walau bumi terbelah Ku akan tetap setia Bahkan dan tunggu Yang ada hanya cintamu Jangan dengarkan cerita burung Jangan pusingkan omongan orang Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling percaya Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling percaya Sama-sama saling percaya Sama-sama saling percaya Mau lihat tema pada nami ngatung bacelas rohanami di panortor rami di bagasa tikion anggiap memerhiti lasni rohanami malum sudah kasahit ate las roha malum sahit dalam hati yang gembira adalah obat sonaria mang bedamang ma godak hasahatani tinahu multio binat panahata bedang ma godak situ jelas padomu ma tu hasahata bedamang Saat misonu saat datu botea Horas ma tujuh
Tes. Aduh. Tiga-tiga nami olah colaku bah. Mana mau? Iyalah. Ayo, NHKBP-nya jalan lagi nih. Berapa ditawar aja. Daripada kita bawa pulang. Wek 5, wek 7, wek 3. 5, 7, 3. Wek 5, wek 7, wek 3. Oke. Yes, Kiel. Tadi berapa yang kalian dapat? Oh, biar diumumkan itu. Nah poso bulung, panortor nah poso bulung. Perolehan nah poso bulung tadi. Nah, enggak. Informasi Madihita khusus untuk kur evangelisasi remaja Naposo Bulung AKBP godangna Rp7.810.000 mulai tema di tuata. Jadi amang inang sebagai informasi tambahan saat sonari jumlah perolehan di pesta puncak hari panitia kesehatian godangna 107.941.000 mulai tema di tuata. Sikit lagi ya, sikit lagi mudah-mudahan dapat tercapai ini. Oke, wek berapa tadi nang? Wek 357. Wek 3, wek 5, wek 7. Oke. Halo. Amang nami Sintua Bintang. ID mana? Amang Sintua Bintang. Halo. Ini pisang ini gimana? Kita lelang atau dilelang mak? Yang sana aja belum habis gitu loh. Si buat di mana mak? Neon pisang aus si buat di mana? Ganti ni goreng pisang. Madongani kopi dok teh. Oke. Sambil makan sore pisangnya bisa ambil sendiri. Petik sendiri. Apa besok? Gak ada pesta besok. Pisangnya petik sendiri. Songona di Tano Karoi. Gak petik sendiri. Oke. Pisangnya petik sendiri. Jangan berebut. Oke. Wek 3, wek 5, wek 7. Oke. Wek 3, wek 5, wek 7. Wek 3, wek 5, wek 7. Oke. Wek 5, wek 3, wek 5, wek 7. Oke. Pisangan si buat di mana be? Pisang petik sendiri. Ale sada-sada be mai buat atong, urang kabe terhabis. Urang ibu mulak, udah satu-satu aja satu orang, baik tori buat doe baba ori. Urang si buat di mana? Si buat di mana? Satu-satu lah diambil biar cukup. Satu-satu diambil biar cukup. Agak ori. Aido jani halak kita. Sada-sada mai buat asa cukup. Oh, kemana? Oke. Iya. Oke, iya. Unang ibu tuja buda, mulube olah dison mai talang ison. Habis manortor yalang pisang inga balik tenagai. Jadi informasi itu hita hasil tortor IP saya ima sian wek sadaa sati 500.000, wek sada C 700.000, wek opat A 550.000. Hasil tortor terpapungu di tolu wek on grup 3, grup 2
bodangna 1.750.000. Mulai tema. Jadi mulia tema di ita ala pesta preheon gotilon pesta lasniroha bolon. Jadi nunga disok kita wek pitu wek tolu wek 5. Jadi kita mulai macarata teh mulai tema di tuatta mulai nang dita salutna nang ditikope tapangidoma tortor tate saban ortor hita amang pergotsi baridan nusuk parlop penatabo matutu niala managot tinaruo potare matutu amang naksa hudok nung ngadi potoho lueng neng marortor mahami bamma dihami godang mula mulai laus padu matu godak soba badamang mbak. Mola dia mang nunga di pek kosong pangidon naming. Idok ko ni dua balitak pagabe mainnya nati na botaboan. Arit tado gabe bolo nunga takas sita masih polo. Asa noek pe tapangidon majo godang lihat-lihat asa lihat ma panggabean lihat parhorasan lihat las nyeroha di hita saluna mangaliat maita sahali kembali tu tempat non dungi tapangidon mamsek godak ta. Badamang mak itu sih, nahu partu sih. Goyang-goyang anak deli. Asa margoyang johai mai. Badamang mak. Dari
Jadi siap-siap mahmu asal ditapasa sakti-saktina. Nak ini sona mangalenggot dope. Jadi lebih kamu mah amang laus pasat tahu mah sakti-saktina. Laus Roma hamu panitia. Badamak mak. Gabi. Jadi mulai tema ngadibek kamu amak pargorci. Noek pe di hamu ruas nami asa marbunga-bunga tangan nami. Roma hamu mengalian akasilas ni rohai. Asa laguna tiak langkahku mapek kamu. Badamak mak. Roma hamu akaruas nami. Kasih dan memimpinku
ati mga magpargulutsi. Iboto hodo madudo na irohan namin. Noy pe alanok sido kita marotor. Didok na tua-tua. Binua ma el tio binay mas tu panusatan na. Baim ma kodang hasatan ni. Paduma tu si tio. Peda mak. Horas. Horas. Horas man. Horas. Horas, horas. Naparpudia na mamang buru. Ama dok naposo. Oke. Ama dohok naposo. Ate, alaodo pesta puncak ni seksi ama, dohok seksi naposo bulung, sekaligus barangkali penyerahan hadiah. Sintua Toyo Hasibuan, oke? Inilah kurasa penyerahan hadiah ya, betul ya? Seksi ama, ketua seksi ama, amanami Situa Effendi Sitorus. Odo pesta puncak ni seksi ama, dohok seksi naposo bulung. Pinasa tuamu. Ya. Jadi hugorahami sahalinai tu seksi ama do to seksi naposo bulung. Idia ketua ni seksi ama do ketua ni naposo bulung asaroma tu jolon. Ala sekalus don acara puncak ni parheon ama do naposo bulung. Jadi pinangi doma tu seksi ama do kor ama ni huriata. Asa Roma nasida tujoloanon, tujolon. So ni nak ketua ni naposo bulung, dia ketua ni naposo bulungon. Doton ugorao kami ma tu seksiama dohot korama dohot naposo bulung. Dihita punguan ni korama. Roma hita asal luari. Punguan ni korama. Punguan di korama. Cik. Jadi aladong gora-gora sen panitia. Sonari menortor mahita punguan Koraman adong di Hureon dohot yana konami NHKBP. Di parmusik nami asarohami baik kamu aja godang panungun-ungun nih. Panungun-ungun. Bersiap-siap NHKBP, NHKBP.
Jadi mulai tema dihita, mulai tema nang itu ata. Di panitia nami tahun kesehatan ni tonga-tonga ni huriata KBP Immanuel. Di son amang panitia rodo hami gerombongan sian Kurama ni huriaton dohot yana kota NHKBP. Dohot remaja dan poso bulung. Di so kami lau pasaton siluan nami marhiti-hiti sakti-sakti pertortoran. Jadi upasatami makatai amang tambunan. Oh. Jadi di anakon nami naposo bulung. Tertib hamu anakon nami tertib. Ah. Dua baris. Unang akaburu nami may jolo. Anakon nami di pudi, akaburu nami may jolo. Ah, boru di jolo ma, akaburu nami jolo, di pudi muna ma ka yanakon nami. Unang marsitarika kamu. Begeda, rap kebetulan rap bapak muna do hamison. Tertib hita, tertib. Maju sotik. Boru nami maju tik asal nang pasop itu. Jadi dia nak nami na pasubulong alasa pajodo hita Kurama dohot RN HKBP ni huriata. Buah anakon nami. Amu mamajalo godakta. Alusiamu, amu mamajalo godakta manang hami Kurama. Oke, toy mak. Jadi upasatay ma tu amang tambunan laman jalo gondak tak. Jadi mola ti ma di tuata pinasa ma tu kitua ni Kurama asa kituata ma jalo gondak tak. Mola te. Jadi purjolo man sama saat sama tadi bata perang basai aleledo tita hipason di bagasan Motarion. Jadi tuhamu napa sebelum nami, tuhamu aja purjolo leon nami teh, baru pe tu Koraman no teh. Saat ma tu ketua ni napa sebelum. Jadi kesepakatan di hita, jolo tajalo majo godang mula-mula, kemudian pinasa matu napa sepulung lama jalo godang nate. Jadi di parmusik nami alarona mahami sian rombongan Kurama nadong di hurion dot yanakon nami RHN KBP benda majo godang mula-mulai. Lihatin mah di permusik nami. Sama udah kok kami naking. Oke. Jadi ujalohai mah gondang soba, lihat-lihat asa mangaliat kami lau pasaton siluan nami marhite-hite sakti-sakti. Beda mang mak. Gondang lihat.
Mulai tema di padenami nungabe mangaliat kami. Jadi sonari pasaton nami ma songon siluan nami marite ite sakti-sakti. Beda ma godang sian simalunguni pos diuhur. Jadi romahamu amanginang ulopi kami jana kota arena KBB dage ya rap kita akan bosoi rap sering butuh dunia hola apa katanya rap sering butuh YouTube dalammu lupa doho menuduh hubon rosia nasongoni pangalaho molo arom disatuki rapi tayo sering butuh udah saja dusia antar tidak Rohanta Rang seribu dua Kudia olah Kusino alam Apa katakan rap seribu dua Tuk-tuk dalammu Lupa doho Hubon rohasia Nasomoni
bintang pilih dia. Baru di Kalipah, baru main di depan kita. Korang doa langsung di baik, korang cara bilang. Diripu anak baru, apa tahu ina. Oh Jamila. Marsambiru sambiru barang marsambora sambora. Hamu dongan naposo bege hamu maakapora. Muda muda dauri introduksi anak Digogo ido mamula Pasikolaon anak kona Tersongo solu bodo masih adu tuhote Songo di marmato rasna Patudo pangkang di elengna Oh Jamila Oh Jamila, Jamila Lebih tampili mindia Baru di Kalipah baru main di Bandita Korang doa lah segera baik korang Jamila Diripu anak baru apa benau ina Oh Jamila Niang malu peluru dalam laut borsen Korang doa anak baru korang anda soase Puasa somarase di barhalet di botona Puasa di barhalet asa di boto parokona Oh Jamila Jamila, Jamila, lebih tampili mindia Baru di Kalipah, baru main di Bandita Korang doa lah segera baik korang Jamila Diripu anak baru apa yang ina Oh Jamila Lanjut Hitam manis kulitmu, hey, ku terpesona Manis manja senyummu, ku tergila-gila Sana aku ona, bila ku jatuh cinta Ha, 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 ha Pandang pertama, saat berjumpa di Danau Toba Walau ragu melanda, ku beranikan saja Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana Kau balas dengan tawa, senyum dan canda Ha, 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 ha Namamu Mona, Pari Bandari, kota Jakarta Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi tetaplah di sini, dengarku dan takkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Iya, di enak KBP, Pondok Pandita, Ahama Ingin Muda, Jalo Hamu. Jalo Hamu. Oke, jadi Pondok Niamang Pandita Naking, lema tu anak kota sa Jalo Nasi de nak manang kodang nak. Nah, pinasa ma tu hamu. Jadi sumbangan ini untuk kalian pribadi nanti, nggak dikutip ke kas ya, ke panitia ya, ke pribadi kalian. Tapi kalian rayulah orang-orang tua kita ini biar banyak ngasih sama kalian. Jadi ini untuk kalian.
ini udah selesai. Ya, minta ya. Kalian rayu orang tua kita. Ya, biar banyak dikasih ya. Uangnya nanti untuk kalian. Mana ketua? Jalo hamu godang muna. Pargondang nami. Wah, bilang tadi. Neng manortor mahami. Benamu mah gondang naposoi. Ya, bilang gitu. Ya, gondang naposo ina par musik nami. Wah. Adang dope pangido muna. Ala na ngaluja hamu bere kami. Asa puas yan ako namion. Jala mo sa saranay godang muna. Jadi mungkin ramai lah doa anak kot tahun namang inang. Jadi mau memang adang dope siya kita lau mangurupi nasida asa marsi cendolin dan naking. Ah, ba Roma kita tujolo. Ah godang muna jalo hamu. Bang Manto. Benma 351. Oke, ungai jalo yana kota be godang na 351. Jadi dihita Roma ita tujolo lauma ngolopi yana kota RN HKBP. Nunga maceloja nasida. Asa marbunga-bunga tangan nasida, lo marsiset dolen. Pokoknya dipaskan, ya. Napa-napa lepani ubek kami mesti. Hehehe. Dage-dage. Cerita buruk dan musik omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya.
Iya, sayur kol.
cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Oh, Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Asik.
Oke, mulai dari Mulai godang mak. Jadi wah, ya nak nami ngapos bihamu. Oke, jadi di panitia nami. Songonima haroron nami sian kurama dohot ya nakota napo sepulung. Jadi inaba nabui terbaik kami godang manangotik saya godang mapinasuna. Jadi di permusik nami ala nunga selesai kami menortor lau pasaton satu sakti nami sian kurama dohot ya nakota napo sepulung. Baik kamu mah godang hasatani dohot godang sitio-tio. Gabi. Horas. Kembali ke tempat. Hitung ya. Hitung dapat berapa orang? Hitung. Jangan lupa ya. Beli cendol. Inilah puncaknya ya. Ya, duduklah kalian, duduk. Udah, duduk ya. Istirahat dulu, istirahat. Jadi di Hita Amang Daud Inang Ruas HKBP Immanuel. Upasatami ma informasi penerimaan hasil pesta tahun kesatiata Sadarion. Godangna berjumlah 116.383.000 malah tema di tuata. Ulangi muse 116.383.000 malah tema. Target na pinasahan ni Pangulan ni Uria tu panitia 300 juta, tapi itu bersih. Molosonari secara kotor memang hampir 300 juta, tapi harus dipotong lagi biaya konsumsi, kemudian harga ulus. Jadi ya target kita tidak tercapai. Alana godang do ulus mulak, godang do hade mulak, godang do hade apa songket na mulak. Ima informasi sementara resmina menonami PH duan laporan pos marohamuna denggado banona menoni jala akan kami pertanggungjawabkan. Moro secara total memang secara neto, secara gross, secara kotor hampir 300 juta. Mulai dari lelang nakin dohot si saunari. Alai potongan nami do PH duan biaya pelaksanaan pesta, konsumsi, biaya ulus, tarsongonima informasi sementara. Jolo rekonsiliasi mahamian non, saya dia do na bersih dapat tak. Ate, ale kotor sadarion ngai pasot namang naknyani sekitar 100 juta lebih. Mau lihat ya madi kita saluhuna. Sonari nama bain hayum saya gelisah. Tu dia do benon nami on norakku do. Mulu buat tu jauh nami dengan rong lapatan na. Boha, molo siak kita usah duhut na narong ison noeng bayar setengah harga. Buido. Atau kita bagi-bagi saja. Kamu ina kami sinion silua muna. Tuh kamu mau mulak bagi-bagi kamu mak manang naboh apa nom? Ah? Tuh kamu mau mulak alana sanakin ni tawarhot dan adong na berminat ya. Bagaimana? Lo mau? Nggak bisa kita bikin harga lagi. Ini kuda bilang separuh harga pun bolehlah. Harga sudah ditetapkan di tiap-tiap ada bungkusan. Silakan aja yang ngambil separuh harga. Melodang adong
Sudah, apa boleh buat? Ate, bama banon. Songoni nak kopion na binuan ni parsidi kalang hirim do rohanami ya buya terjualon. Berapa tadi? Berapa tadi? 50. Sada 2 tulu 4 5 6 7 8 sia 10. 50 sada kotakon. Kita beli dari sini kalang 50.000 per kotak. Dan sudah kita lunasi. Harapan kita bisa terjual. HP nanggo sada dang laku. Ngapi nangido ni atu napaso bulung buah kamu mah asa diahen na dak kuboto manang na tuje bega di sonnami on. Ini uangnya sudah termodal 2.550.000 rupiah. Dan itu sudah kita bayar tunai kepada pendeta Games Purba. Ate. Harapan namin nama sahai belga rohan nami budo terjualon. Nangko pala 100 per kotak naroha ape 50.000 pedang adong. Melulus ya kamu bayar 50.000 rupiah per kotak. Ate. Nyon ada raksota tutup. Silakan aja. Kalau mau dia 200 silakan aja. Daripada nanggabe hepeng. Inak Kamis dia mau 200, sudah ambil aja. Udah ambil aja 200. Siapa lagi mau ngambil? Oke. Ini separuh harga. Ambil aja. Mau 200 tak pola. Asal magabe hepeng. Nyon Sen wek pitu don. Itu kan. Dari wek 7 ya. Wek 7. Adong do P2 na Edison. Apa namanya? Duren. Gimana wek 7? Ya 2. 1. 2 nah. Oke, 100.000 ya per kotak ya. 100.000 per kotak ya. Karena modalnya pun 100.000. Kalau langsung dibeli ke ucok duren ini, saya kira minimal 150 ini. Jujur aja. Ale mau lo kamu 100.000 per kotak silakan aja, ambil. 100.000 per kotak daripada langkai hepeng. Nyo pisangon. Ini. Isi maun, tu isi maun. Daun. Sobo saksang dorong. Ya, saksang B2. Oke. Saya mau. Lopam manga botari. Dang dong. Lopan mangan botari 100.000 per ini. Kami mau membayar hudoko kami di surat nami maksimum harga 100.000 per kotak. Oke, siapa yang mau 100.000 silakan. Oke, separuh bayar aja. Dengar dong. Ngiri nih. Iya silakan aja. Daripada terbuang. Ayo petugas lelang tadi, petugas pencatat lelang, silakan. Temuin Bapak itu. Ambil aja, mana mau? Ambil aja nang sini. Ambil aja, mana mau? Separuh bayar, silakan aja. Asal mau nang kopion, karena ini ada harga modalnya. Ambil aja, siapa mau? Kalau mau makan di sini nang baru ini, pisang. Oke, 100 saja. Kalau kau harga kopi per kotak tidak kurang dari 50.000. Oke, silakan aja. Siapa lagi yang mau? Iya.
berapa? Belum. Tolema daripada terbuang. Alai Oke. Nggak. Inang pendeta? Hah? Belum. 100. Inang pendeta. Inang Bibel buat tamu mak. Dia mah nasir-sir turohamuna. Silakan aja. Inang Bibel. Atau ini. Inang Bibel silakan aja. Ya. Enggak tahu, enggak ada. Berapa aja kasih daripada tidak. Ini 100.000 modalnya 100.000 makanya maksimum 100. Enggak, enaknya suka kan? Oh itu, halak nggak dia? Oh itu? Oh terbalik. Musik, aduh. Per musik. Mangarada juamu saraunai, sehalinai dosa lagu dah. Oke, udah habis. Ya, siapa si Morgan? Morgan. Non, buat tu jamu. Lihat tu paru mainnya non. Buah, ya oke, habis ya. 100.000 ya, Morgan. Potong atas. Oke, siapa aja? Kecuali kopi. Amang, Riko rohamu kopi? Oke. Udah tadi sama Inang. Oke, adong dope, yau maon, asa diau, melurang diau asa diau itu. Oke, udah, asa tahu jungi pestata. Oke, dua nai, isi ada penaulo, inang Bibel naki nunga, inang pendeta nunga, inang preses nunga. Ise, siapa yang mau? Hah? Bang ngadong ija. Ngadong iham, to ihamu mai leh. Garhamu mah. To mah 2 juta petao. Mana tuhamu namai anggo tuha laki idang margarar. Oke? Nah, buan, sudah. Unang gabi di sone. Seranay na maun. Lai gultum. Tuise museon. Ba tu perhalado parar tahun. Nggak, belum. Ini gultum. Belum. Udah ya. Ini tadi udah, yang 2 ini sudah ini. Oke. Para musik mengarade jua mamang. Udah inang baru tarigan? Oke. Unang ibu kamu. Oke, udah ya. Udah habis ya. Kamu aka amanami inanami. Lumubi perhalado situa amado situa ina. Adok pangiduan ni senwek pitu nakinamang. Itu kan? Enggak tahu saya. Oh udah bawa aja. Inang baru tarigan yang bawa, oke. Udah, sampai inang baru tarigan. Habis ya. Kecuali kopi. Kopi on aina hutur hamil siap persidi kalang. Rugi hamil non. Amit tok bebe. Jadi kan amang situasi terus. Jadi ya. Jadi sono dia mau menami preses.
HKBP Distrik 10 Medan Aceh, amanami Pendeta Henry Napitupulu. Adong niat nihurion marhite wek pitu. Pasahaton ulos tuhamuna. Ninggal dia mang? Oke. Wek pitu dot hamu sude pangulan huria situa ison. Asara pasahato kita tuamang Pendeta Henry Napitupulu. Sediakan ulosnya. Aletuk soni biamang anon ulos na radei balas maruhamate. Paralero musik. Gabi. Ahmad de Tanah Sumaturham. Unang Jamila daktikosi. Iga rejo ne dok kamu Jamila takpasi. Ah? Anong marga sitopulison? Manak tapu bolon. Mulang anok sitopul tapu bolon ma. Ah? Si tapu bolon ala boru sitopul lo marahamarang gidoi. Molorang isema tulang nasida si torusin na opas doi. Si tuan ne wek pitu si torus do. Oke. Sianom mahamu amang. Sudah mahamu pangulan. Dang dok parah. Sudah mahamu pangulan ni Huria HKBP Immanuelon. Nakpe nama kubasi senwek pitu ala mewakili Huria Donasida. 3. Sudahlah kalau begitu. Doh dan natu amak pandita. Pandita Aldemak do inang buru manurung. Ate. Tapu bolon. Tisok kamu amang. Ay marahamarang gido tapu bolok kuingon arong do ani kat tapu bolok do amangon mangala boru tarigan. Ido ketua seksi dana nami ison. Oke, kamu manom manguluson. Ay dangadong menah tinggal isom marga sitopul. Molo marga sitorus adong do tulang ni tua-tua ina. Oke. Marga manurung ano. Napasahat tu Pendeta Aldemak. Daong. Udang sorpi, bayado sorpi. Dangan tulangmu margaha. Marga parna gudang weson. Asa tulang nga maksudna. Ah, non. Ah, ho petong dah. Jong kamu. Oke. Soma. Sianom maina, sianom mga to. Oke. Sianom mau tong. Dia inata, istri, ngamulak. Oke, soma. Mengeradi yang muda. Oke. Doh tuinang Bibel Pro. Tolu matolu, isok kamu dapat lulus. Marga baru tabunan ni nangon. Isema silahi sabungan ison. Tabuna silalahi manana duluk 1,000 petaho. Nia tulangi tabunan do manurung. Alai molodong na suman. Tabunan. Nasien korama. Hah? Hah? Oke. Isema na pasahaton ulus. Oke. Sada manurung. Homa pasahaton daw. Tiup manurung. Tuson. Madongani paruek pitu. Dia terus. Dia inang Bibel Pro nakin. Inang Bibel Pro. Tusoma muna sa Jongjong Muhammad tong ah.
Sudah mahmu pangulan di Huria, nadong di HKBP Manuelon. Oke. Jolo tadok kata nada. Oke. Oke, amang tapu bolon bala kamu nama pasahat tu inang bibil. Ate isi madong amunan non. Nah, siapa asa berhadapan langsung. Asa berhadapan langsung. Oke, si turus do tapu bolon iman apa satu tu amang inang preses kan? Kamuna isi mana pasak manurung. Nak kini mana manurung napa sahaton langsung tu ya kan? Bah, era berem bunda dua una teh. Na berem buru tabunan. Oke. Amang dohonomu hatana sautik. Oke. Di hamu amanami uluan ni Huria. Distrik 10 Medan Aceh. Amanami Pendeta Henry Napitupulu. Amanami Pendeta Aldemak Simanjota Inang Bibil Pro. Sian ada dohami narona namang. Songon nasopatut dohami na mangulur siamu ale mariti adat dilas di rohanami belgani rohanami haroro Musa darion buidingkan marture ulota. Tubuh rohani ruas naik pasahaton las di rohani hamuna. Soninang amanami Pendeta Aldemak. Soninang inang Bibil Pro. Ate ada dohita naronai. Dang na mangulosi uluan ni Huria hami. Alai bah manang nabo hape di Huriai persaurani tong no marlaku margaya ti amang. Jadi balutuk soni penahobek kami nang dison las marwanami ba tik-tik masih gopa golang-golak pangarahuna tuk soni penapinatu pani ruas ni Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Tuamuna di Batama na mangguhi pasu-pasuna. Pasu-pasu hamion. Ya, musik. Foto. Ima ulala pengunjung ini ulau tas dari nanti abang amak padita inama kola titip kola madok melihatnya nama kadung madok mau lihatnya ba iba tanya ke panutu bano las amang oke mewakili panitia kita madok mau lihatnya oke mau lihatnya maditu hatta takas tajalo pasu-pasu di bagasan sadarion di namarture ulauta sian nama muka sahat rodi nama ngunjungi pasahaton nami do mau liate saluhutna lumumi matu dengan nami panitia naung makkalojahon ulauta na 4 bulanon mulai bulan onom pitu walu sia 10 mulai bulan onom sahatu tikion mau liate ma songoni mani naung marture ulauta di bagasan sadarion sian nama muka sahat rodi na ujungi nani uluhon ni amata pareses HKBP distrik 10 Medan Aceh amata Pendeta Henry Napitupulu MTH mau lihat ya mamang di haroromuna bui dengan marture ulau sadarion anggo hami amang selalu do perlu dipertanggungjawaban keuangan di Huria Namion jujur dan transparan itu mana saya bui berhasil hudokok kami nasa ruas Namion jadi mau lihat ya ma di jamita Musa darion mau lohuilalah kami
hira di jalur ruas nami do. Perbue ni gotilon nasida nasay launon ba buido tadi nasay laun. Mulutuk penakin di naparpudi lelang nami i barani kami madok dang margara dang bermodal ada sumar modal di sudi. Gratis deh hula sumbangannya ke ruas odei. Itu mana berani kami madok satu nggak bayar. Nasaon. Anggo na margara rido dang ulu kami. Aliang gua kana sumara margara ido na bagi-bagi kami laki namang. Suatu gabi kecewa muda siya no daong. Akan gratis dia sudah sumbangan di ruas namion. Dia kabalga ni rohana. Isa alinay do honon nami. Mauliate ma dihamuna saya unang majuha muna atik tung dohonon nami do pihamuna dia katik-kitikinan yang ruate pajetan alanda saya ido amak pajetan to amak pandita Henry na 70 mah taudang mauliate ma dituhata mauliate ma nang ditaw saluna ima hulala ate amak pandita ina mah majo itu oke. Dihita sude ruas ni Huria HKBP Immanuelon tarlemubi ma dihamu panitia nami mau lihat gudang ma di pasar kami tu hamu di halu jahok kamu ulauta nariko di Tuhani jala manang songo dia pe na di pasu-pasu tuha tu hita sadarium marhite ulauta las doroha ala totong doi sian sedani rohani hita nasahurion dohok las ni rohatta di ulau tasadarion ima tabereng jalapos do roha tabahonon ni dibata do betu hita akka pasu-pasuna asatuk bahenotta songon akka sipatu kota untuk operasional lihuria di tahun 2022 siak kami parhalado madok moleate tuhamu saluhuna amanginang panitia di halu jahok kamu do laho mangurupi parhalado laho manggohi anggaran ni Huriata di tahun 2022. Di pertama masuk hamua manginang panitia martaba-taba kalas ni roha di leho gejang ni umur do tahi pason. Adong si dohonon nami amang di julu ni amang paresesta di son. Ngata bereng songod dia perjuangan ni amang pareseson di tonga-tonga ni Huriata. Mamuka di tahun nasalpu mohok do tahilala ala ni ragam ni aka persoalan alai saya totong do di leho namang pareses roha doho pikiranna laho padimu-dimu kita jala saha tutikyon tahilala do perjuangan ni amang pareses di HKBP Immanuel Resort Immanuelon bui hita demak bui hita sada jala patu pahonak ka ulaun las ni roha satu bagasa tikyon alan ido na roha nami amang inang adong ulaun nari kotong di distrik songon namang pareses nagabi uluan di tonga-tonga ni distrik hita sian HKBP Immanuelon nong makilala akka pakubasyon namang pareses di 2 tahun na parpudion ni naroha patut dohita tong maparwahon mangurupi jala radi hita paniakon beban di distrikta na pardumuam maitu revitalisasi kantor HKBP distrik 10 Medan Aceh alanido di pasahat distrik do hita 10 halak naradi anon mangalehon pangurupion tupak tu malam dana revitalisasi tanggal 10 paton di hari Jumaton di aula Nomensen Medan. Mulu huguari hami pia manginang ba tungradi mahitain naruhanami di harorotta doh di partisipasita mengurupi ulaun di distrik revitalisasi kantor distrik. Nah hormati hami upangido hami tu amang situa Panjaitan inang baru Pasaribu Parjolo nah hormati kami amang opung rumata Simanjuntak baru Togatorop na paduahon nah hormati kami amang G Tapubolon inang situa baru Tarigan nah hormati kami amang J Gultom nah hormati kami amang R Sihombing inang baru Tarigan Wik Opat A nah hormati kami amang situa J Simamora baru Simanjuntak Wik Sadace nah hormati kami amang situa P Telombanua inang baru Simajutak Wik 2 nah hormati kami amang Leo Siahan inang situa L baru Situpul hucatat kami walu magwar-gwaron dos marohat tamanginang hupasahat kami motu panitia marhiti amang paresesta asa di parade di hita meja tu hari Jumaton jalaradi mahita laho manupahi revitalisasi kantor distriki boy masongoni amang ketua nami
manamar donga tubuh ya memang bese tarobo pi ang kini ba gabe lomo-lomo na. Ay nakisa puli do amang buasa holan walu. Tatabay madua nai. Bawa talului pi non nakpolay bo to paditay. Holan walu halak ko kan. Berarti walu halak berarti dah 10 halak malu 10 halak 5 rumah tangga doi. Ido kan. Ay sibur di pena bedo berarti holan 5 rumah tangga. Do istri bayi narak ko bedopung berarti 10 rumah tangga do to. Ndak 10 halak ati amang. Itu dah. Si Hendra Manik. Tabay amang ma Hendra Manik. Dama si Hendra Manik. Hendra Manik. Ari 10 paton sotung laut damang menang natu dia dah. O damang nomok mokon. Sotong lau damang mang natu dia. Adong i udang amata preses kita. Terbuat lau tu si kita no lewat ATM. Tumajur si anipar. Dah. Oke. Nga 10 biya. 10 rumah tangga do kan amang. Imada pung sotuk 10 halak kami ruan non. Nang doh ripena ti amang. Oke, sudah. Mulu tabba boy do kan. Ay matong, buadak saya binoto, dang bui bin nang terbatas. Si Toyo hasibuan, dak pola rohana Messi. Toy mak, hatat anom mata tay taring utus si. Oke, mau lihat ya mak. Oke, iya. Ngabe, rade mahamili si, olak na terbain. Mau lihat ya dihamu panitia nami, ope diamang preses nami, pasat kami mak tiki tu bapak mengunjungi ulot ta marhiti tangyang alay bodo tong jolo di pasahat baba aka paniroyon di tonga-tonga ni huriat tak pinasahat matiki. Na huhaholongi sude hamuna ruas dohot parhaladu ni huria. Parjolo molate godang di huriaon marhite wek pitu nakinate. Wek pitu sasitong ngarang apala wek pitura alai sude huriodo gabe lam takas hutadda holong irohamuna mar pangulani huria hormaknai HP hamu tuakka pangulani huriamu mulai ate godang ya kada tulang dison ya ka keluarga inang bibel peron baru sahat do besona te baru sahat do pedison ngapitor diulosi sayu ulos pahibason pakobasium mainang da diamang padita aldemak ulos pahoton persitutuon jala lam patakon haporsiaon nama makobasi nang dihami mulai tegodang madiulos na pinasaat ni huriaon na paduahon jujur amang dohot taminang sadari okian ikut tu Banda Aceh dua. Ala pisah sambut di si padita resort ni Banda Aceh. Jala maul urado hita lau tu si. Dia kaulau nasongono kiam manian ibatani. Ido Bannagabe hutongo sami amang sekretaris distrik Borhat Natuari rap dohot MPSD ala uhilala hinazono ni hadirio kudohot Immanuelon HKBP Immanuel sebrantas don nazulu jalan waing HKBP Immanuel resort Immanuel ala dung wasa hudok jonok ala mabonai pakobasioku songon preses pitoron jumulu hukubasi nama sahai Ibanna pola siap parjamita kurok nakin banggo partikiat tikina singi baru tu sodoh partikian waing tung marasing go ngadok kuideison gok kehidupan tuamak pajaitan nakini son hurok di sini sudah ada kehidupan jala huida do parsauramu sudah yakin siadak danak sekolah minggu naposo bulung yang sangat luar biasa ama dohot ina na tua-tua sudah manupai apalagi amang ketua si majutang ngalansia
Budu pisong-cong ison. Mosor tusan, gajang mau murmu amang. Ima napaduahon buasa ikon asing ninaung huduk ko tu anggiku padital demak do tu amang pajaitan natison hami di minggu sadariong. Polado ruas ni huriata sen banda Aceh mandok jaya diga otom muna hami. Di ulang nasongonon napidda paditaresok nami dang boy rohamu. Udok argado dia uhata alau nga hudukon tu HKBP Manuel. Jala sadarioma las niroha huhilala. Perbuini 2 tahun nasalpu pakobasyo taidison nuaeng mahuida. Las marohata marulupulup tordita. Napatuluhon dohonon nami ma. Perbuini isa luhukna sahira sonamar pesta rohita. Alai bui gudak perbuina. Jadi pengalaman Nabi dohot inang molomar pesta songon lu jadi bang kalau nak kindak pula lu jahami kalau namang ketuat tadutusan bui tong 100 juta lubi ong lu jadi iba satu borngi kulsia sedia sudah ningon 42 juta ina tepuk tangan mah enang amang tu amang ketua amang perhalado ni huriata sudah mangaleon guguna tikina peleana tung moleate godang ma di sude ruas ni huriata di panup pahyo muna mang do taminang tu huriata HKBP Immanuelong napa opat to dohonon hamima laho manguduti nanidok ni amang padital demak nakin kantor distrikta nunga majonok tu 50 tahun dakke ado pekatori di Pature direnovasi. Jala di bagasa tahun oma ikon hita maharwa preses lau Pature honi. Ngadong di Tanjung Morawa Tapature panti asuhan ina julung. 8 tahun dang adong dibiarkan niku majong. Jenga Tapature marhiti akka panupahion ni akka ruas ni huriatam nang akka pangula ni huria gabe pusat pelatihan dan pelayanan masyarakat artani distrik tadoi di siman wae kita makobasi diakonia makobasi akana disabilitas makobasi akana hona HIV AIDS akana di bagasan partikian ni kenakalan remaja jala tapatu padu di sinang shelter rumah singgah moloadong akka todokta narosian bona pasugit marubat tumedanon dangadong hepenga manggarar hotel jaladang radihita majalo mungkin alani panahit disabilitas nasida boydo tadok amang do taminang rona sida tu P3M narong di Tanjung Morawa semuanya gratis di situ menginap. Ima pelayanatam baru masuk mahitan weng makobasi taringot tu revitalisasi kantor distrik naung 50 tahun dang ya direnovasi. Puasa tadok revitalisasi ala fungsi ni gedungi sial lantai sada satu lantai tolu gabe ta alih fungsi maju misal tadok tapaune di lantai sada adong manon ruang kerja ni Eforus HKBP molo martamue Eforusta ro gubernur rupani manang na presiden tu Medan ngabuna sida disi di lantai 2 ima ruang kerja ni preses dot sudah staff di lantai tolu ima hall inganan ni parsermonan ala ngadong mar 200 ono puluh halak pangulan agok tiki nadong di distrikon jedang boy be marsermon sadari gabe 2 hari hita marsermon iban natado revitalisasi marbiaya 3,4 miliar posdoroha marhite tangiang muna mangdo tamuinang di bonani tahun 2020 dukosa tapapungu dana tusi mulat tamaniani minimal di bulan 2 manang bulan 3 tahun ini asaboy pakeotai tahun 2020 hibul markator
di ujung di bulan tahun 2020 tului. Alani ele-hele nami tung parsidoho manian HKBP Immanuel Resort Immanuelon laho mangalehon gogo tuhami nasian distrik asang giat boy martupa saluhuna. Mulai ate godang ma di sude keramah tamahan diaka parsaurata mulai siya nama bonay nakin sahat rodi na mangujungi di saluhut parhalano ni Huria. Saya selalu berpesan amang dan inang, damai itu indah, damai itu indah. Perdamaian kita ini hasadaut tahun tapupu ma dohok dengan perbedaan itu adalah kekayaan. Bila mana ada perbedaan itu adalah bagian dari kekayaan kita. Pos rohanami Huriaon toktong di bagasan las niroha dohok dame nasihat Tuhani. Tujuan nyari kita siap selalu bergandengan tangan di tengah-tengah pelayanan dohot Huria HKBP Immanuel Resort Immanuelon. Atik tungadong aka pakurangi amang dohot tamuinang di parsaurata nasatokinon. Hami siat distrik nakin dohot rombongan mangido hami asa akan adeng ganima ingot tamu molo tungadong akan hurang rak mahita maka lupa honi di bagasan dame dohot holong niroha. Borhat tita nakin siap tongan di bagasta mardong atolas niroha. Siap bagas joron itu hataupe tuhat tama pataruhita mardong atolas niroha dohot olop-olop nasian ibana. Marsangap magwarna tok-tok kita paihut-ihut ibana di saluhutna gulmi ni nguluta. Songoni mahata siya kami pos rohanami tok-tok kita masih ajuan masih tangiangan jala toktong masih paingotan diaka perdalanan ni nguluta. Horas amang parmusik nami boy dope marede hita. Gabe amang gabe. Huria na huha holongi hami. Onom 150 sadadi. Bodo tahe dan. Huriana huha holongi hami na pinajongjong ni Tuhan tai. Molo sosala onom 51 ya. Saya tung naso lupa sia nami iairon luas nai dinasa pasusan toktong doi manahan manggogope akagalumbangi Tuhan tado napade Odo pajong jokon Huria mali Tuhan. Odo napunasa. Odo nang namangutur hosa. Asa saya toktong merdalan hobar tulomoni roham Huriami. Asa marsangap guarmu marhite ruasmi. Namian marsobba jala mandok muleate tuho marhite Huriami. Ido nahu hati dako kami di pardalanan ni Huriam
HKBP Immanuel Resort Immanuelon saha rodio bason uli parsauranna dengan panidangionna jala gara nang pakobasionna sada roha ni ruas ni huriam mangulahon ulaonna marhite parhalado panitia ruas sian ganup wek nang ganup kategorial marlas ni roha hami mangaton si panganon partodion marhite permingguon nami parsobaon nami tuho marlas ni roha hami makalason parsauran nauli nadenggan di pesta puncak tahun kesehatian dohot pesta gotilon sadarion jalan marparbue nadenggan jalana tonggi Tuhan tuhuriam HKBP Immanuel laho patuluson program dohot anggaran ni huriamon hati dakono nami ma Tuhan holongmu asini roham dohot pasu-pasum tuhuriamon mangido mangilik mahami tuho lam tabay ma pasu-pasum dia kaparhalado ni huriam hasadaun ni roha las ni roha holong dohot dame nasyakko tabay pasu-pasum marhite panitia hasadaun ni roha las ni roha dame dohot holong ni roha nang dia karuas ni huriam macayuli jala masai dengan upakilalahok kami hina tonggini hasadauni di bagasan sadarion saluhuna ruas ni huriam manupahi huriamon sasikola minggu remaja na poso bulung ama dohot ina nang lansia petahe kaina nami ama nami na mabalu dipake hojala di pararhona sida nang ditongani parsahiton na sida gali pamatangna alayang go partodion na toktong gara manupahi hasasau ni ulau ni huriam HKBP Immanuelon mulia hati madihu aliamang tuho mahubuha kami nang panitia ruas ni huriam asa saya toktong ali Tuhan uparangihok kami uhatidakok kami jalahu hanguluhok kami ngulu na di bagasan parsauran na denggan pakubasyon na denggan dohot ngulu na masiurupan Tuhan nami jala di bata nami sian manuguk niari saha rodi botarion godang dong sian panitia nang luja pamatangna nang parhalado ni huriam laho paradihon ulau sadarion sian tulu opak bulan nasalpu saha rodi obason takas dua litu hadi pelehon nasida nakin ditongani parsobaon nami permingguan nami akapelean marhiti proposal marhiti akapelean celengan dohot lanak kana asing nabuya li Tuhan di pasaha nasida songon perbuin atonggi naung jinalo nasida di pasaha nasida tuho pasu-pasu mas saluhut nai pasu-pasu ma saluhut ruas ni huriam tabamu ma sikka ni napina saha nasida tu huriam merlipat gadai Tuhan jalon nasida marhite ulaon nasida marhite pariana konon nasida doho perrumah tanggaon nasida pos dorohanami nang akapangulan ni huriam perhalado nani uluhon ni amanami amang padita resort amang padita aldemak si majuta lam tugarana nasida makubasi lam turinggasna jala lam tuhisana nasida Tuhan mangulahon ulaon parsuruon na pinasahami moliate madihuali amang saluhut na ulaon nami sadario bay sangap diguar mo may nang dinalahu mardumu sirak kami siya ningananon homana pataruhok kami tuganup inganan nami tuganup bagas nami pardalanan nami nang pakubasyon nami na mangihut dope tuhoma hupagong gopok kami ajari hami toktong madok muliate tuho songon hatam nong marsaringar di minggu sadarion
Toktong ma Tuhan, sai hu hanguluhok kami ngulu nama dok muliati dua dopamu. Manada asi dohot holong ni roham. Manada pasu-pasum nang sahat Tuhami. Jala songon panidangion nami, azari hami, nang dinalahom mangido tuho, marhite tangiang alia manami, rapita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarm, sai Roma harajaum, sai saut malomoni roham di Banua tongau songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songop panisanami, di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unang hami to giho to pangujunan, palua mahami siap pangago, ay horo na puna harajao. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot tolong ni rohani de bata ama, dohot parsauran ni todi porbadia ma, madongani hamu, olak nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Horas madhita saluna. Oh iya teh. Tumago isamar amang sa usala kami. Isama amang dohot inang. Asa usala kami amuna. Oke. Jangan dulu di apa? Halo, sentral. Boleh. Oh iya teh. Foto.
Pes. Semua nyanyi Otano Batak. Otano Batak. Holong aku. Hey. Saya masih doa Tuhan dangolomodom dang nok mataku semua Otano Batak. Otano Batak. Sainai hutata. Dabotonoku. Tano hagodangaki. Oke. Salai. Otano Batak. Ainai hutata. Dabotonoku. Tano hagodangaki. Abang. Otano Batak. Sainai hutata. Awon neng mian. Awon neng mian diho. Sambuloki. Sambuloki. Awon neng mian diho. Hey, Morgan. Awon neng mian diho. Sa